Heddiw, byddwn ni'n chwarae Tymor newydd Fortnite. Cael wins o Emrys. Wel, ti'n mynd i ennill achos mae gan Ieuan ceg i'w grasaran a mae'n bach cael y bobl, so 5 poeni am hynny. O, na, dwi'n mynd i career mod 0 wins. Oh, no. Byddwn ni'n cael win, promise. Hwna'n Ieuan promise hwnna, felly, Fi ddim yn gwneud promises. fel Emrys promises, dwi'n siŵr. Dwi'n teimlo yna, dwi'n mynd yn y fa, dwi'n gwybod y count yna bod ffordd mynd. Dwi'n gwybod os ydy hynna hefyd yn chwarae bom. Na, fi ddim yn siŵr, bydd yn eitha cwystlyd nawr, fi'n credu, a dechrau bod pawb eisiau chwarae'r gêm newydd. Ie. Fi'n credu bydd y lot o llawn pobl keen. So, wyt ti'n gael i redio Fortnite? Redio Cymraeg, ie, good. Tymor newydd o Fortnite. Oedd y tymor diwetha, fi wedi chwarae eitha dipyn o Fortnite gyda Ieuan a Owen on-stream. Dros fel, holl tymor rili, o'r pethau fi'n diwedd. A fi wedi joio fe, yr un cyn hynny, ddim eisiau gwybod o gwybod. O'n i bach fel, o'n i'n hoffi'r y hammer, achos o'n i'n teimlo bod hwnna ar gyfer rhywun sydd ddim yn dda iawn yn gêm. Dwi'n teimlo bod ti'n dal ymlaen tîm, mae'n gallu cyfrannu hefyd. Ond, a Heddiw smash, rai pobl yn fod ti'n greidiau a ti'n casau hwnna. Ond... Ie, mae'n ofna, oedd yn ofna. O'n i'n joio fe, achos o'n i'n teimlo oedd hwnna'n leveler os o'n ti ddim yn dda yn y gêm. Os chi'n defnyddio fe, ie, yn dda, but yn erbyn ti, how on earth? Ie, digon teg. Dwi heb chwarae stream Flint. Ond dwi'n chwarae Call of Duty. So dwi'n gobeithio bod transfer of skills. Wel, FPS, fi'n credu os ti'n eitha dda gyda just yr hand-eye coordination a gallu ymateb yn cyflym a ddim yn mynd panic, ond yn skill dda. Dwi wastad, ie. Ie, ma'n o wir. So, mae'n Mario de heddiw yn dweud sy'n sylwi. Ydy e? O, a ni'n chwarae Fortnite. O, sacrilege. Be ni'n neud? Os na Mario skin. Dwi ddim yn gwybod Nintendo a... Mae Epic Games wedi cael bach o cwmpo allan gyda Nintendo achos wnaethon nhw rhywbeth ar Rocket League. Wel, ond nhw'n sefydlu'r syniad bod nhw gyda fel multi-platform a pan oedd y platform zero chwarae oedd fel skin i the back. Yeah, so... Helo, nath i tyfu fi? Ie, fi'n ffyndo. Good. Diolch i ti fynd, boys. I just billion. Red quarter? Yeah, go on. Definitely easy. Beginner mode. Ti'n gwybod beth ni wedi bod yn cael? O'n i'n gymaint o hassle gyda fel na, ni'n mynd i just linko, actually chwarae'r console, ond ni'n cael. So just dim sy'n sodion pan fi'n hollol rybys. Fi'n gallu just mynd i'n ond na, fi wedi joio, fi'n gwella, ydw i, Ieuan, fi'n definitely gwella, o rhywun sy'n spectator yn pandemiaid a pob... Okay, well, that's mae'r area PayPal wedi mynd troi. Let me check. Ie, mae wedi. Ie, ti wedi gwella mewn, ie. Yna rai, drop
Gwell na Owen Thomas, anyway. Fi'n mynd gwaith Ie, nhw'n not y lan bad, pan fi'n dweud, fi actually wedi fi'n gwell nawr. Ti yn o, fi'n meddwl. Diolch, Mom. Okay, so dyna un rhywun, ydy hwn yr un peth mewn Call of Duty pan chi'n dwyn fel kills pobl, bod pobl yn really gwylltio gyda ti? Ydy hwn fel etiquette geimau fel trios a quads a stuff? Fi'n credu fi'n gwael am wneud hwnna, so... Ti'n cael kills off y diwedd. Ond fi'n meddwl, ni ar un tîm, so... Ond ni'n deall, mae rai pobl yn hoffi cael y kill streaks and stuff, so... Sorry, Ian. Fi ddim yn meidio. Na, fi wedi dweud diolch. Ti heb dwy'n kill fi, nes I down y fe a wedyn... O, assist. So hwnna'n assist. Okay, mae rhaid I fi dystio gweld y gwahaniaeth yna, achos... Cobra DMR, ddo, ddim yn neidio hwnna. Gain medium ammo while sliding. Okay. Ti'n cael hwnna, Emrys, ie? Dwi'n rhaid yn bothered am stolen kills. Dwi'n dag, mae'n rhaid pobl yn sweet. Os fi yn neud, ddim neud yn Ti yn? Ie, be wyt ti'n dweud, Emrys, am y stuff OBS a stuff ni gallu neud? So the thing Twitch. Yeah. Guest star. Yeah, guest star. Ni byth Ie, ond mae OBS yn... Mae'n OBS version yna. Ie. Dwi'n meddwl Owain yn gwneud anti Twitch gysta, cos mae'n mynd efo... Be mae'n mynd efo? Os ti eisiau gysta, ti'n gorau authenticatio Twitch account chdi efo'r un ffôn. Ie. Ydy'r problem mae popeth nawr ti'n gorfod neud hwnna. Dyna yw reality fel... God. Mae fe'n gorfod neud hwnna gyda Twitch anyway. Ac os ti'n rhoi negesau yn pob pum eiliad, yn dweud o ti'n gallu dweud yn mynd linko I ffôn fi. Mae'n handi cael nhw. Mae ddim yn cymryd slot. Pa'i ffordd I fi wedi gyfer Come in driving in, boys, right? So yeah, authentication yna, mae rhaid chi wneud ei bron popeth. O, da. Dwi'n authentication yna efo. Os dan program yn inconvenient o clywed fi. Dyna'r program ys gwaith. Ie, mae'n nhw fel... Pobl drafod yn boys. Gyda feature really dda. Hwn yn gwybod hynny dda. Ie. Ni eisiau challenge. Lady, sorry. Iaith, oes yna pobl yna. O, ja. Oes. Oh yeah! Hey! Os ddwy'n kill fi ac dwi ddim yn chweithio. Yeah, exactly.
Dyna beth ni'n hoffi, dyna beth fi eisiau clywed. Rhywun sy'n fel, oh, good, nes i bwrw fe cwbl o weithiau, nes i bwrw fe cwbl o weithiau. Beth yw'r stori? Stio fama wan. Stio fama wan, mae'n golygu ysgrifennu un person arall o gwmpas. Eilio. O ie, ni'n cael... Rhaid nawn ni mynd tuag at Ieuan. Ie. Fama, ie. O! O, lan fanna, ie. So, wyt ti di actually trio guest a eto? Na, dwi'n just bwtio fyny. Ie. Ond na, fel rhywun sy'n streamio ben i hun. Dwi'n trio neud o yn y charity stream na. Ie. Ond dyna'n rili. Oedd hwnna'n diwrnod rili llwyddiannus, oedd e? O, mae'n ewi reit. Bron 10,000 efe? Bron 10,000? O, bron 10,000 an. O, waw. Ie. Gael, ti'n gwylio Devils yn y cwrs yma? Ie, fori. Ie, pwy ni'n chwarae? Coventry. Methu aros i colli adno. Ydi Coventry'n criw, ydyn nhw? Na, jyst ni'n ofnadwy. Gwerthu a crysau. Hang on. Rhaid really Mae'r un coch, Champions League one yn really rare. Fi wedi gwerthu'r un gwyn nawr. Be ti? Ie. Ie, fi'n edrych Okay. wedyn ni bach o fod Mae'n diwedd y season nawr, so Ie. dewch nhw like pre-season and out. Wedyn, dim ond like 5 pint tocyn wedyn. O, bydd hwnna'n really good, ie. Hwnna'n syniad da. Oh, dawel, wel ie. Ie, really dawel. Fi'n credu fel... Roedd fi fan'na os Alright, ti'n gallu gwrs. Oedd Daf yn dweud, just cyn, probably achos mae pawb yn gweld elfen ang newydd yma. So mae hwn dal yr un peth. Mae pawb yn mynd i Mega City. Ie, so ni'n mynd... Game nesaf, ni'n gallu glanio fan'na, just Ie, cymharu. just i gweld popeth. Be di'r thing yma? Ni'n aros i fe, a wedyn mae loads o stuff da yn dod allan. 3 munud. No, mi ddim siŵr actually. Na, 3 metr. O na, mi o'n... O, oce, mi o'n... Actually, yes, O, ni'n agor hwn. Na, mae'n Tymor yn canol, sy'n ni, rwan. Ie, timer just aros. Dim ond, mae just yn rhoi loot mas, dim lot, really. Mae'n loot eitha rubbish. Fi'n mynd i'r vault. Dwi'n committed. Na fi, ni di dechrau, so na i gorffen. Hey, oh, not bad. Gold stuff. Red eye assault rifle. Ie, na cymryd. Na cymryd, na i cymryd y gwn. O, Pa'n ti eisiau? Mae'n digon yma i bawb, so hwnna. hafach neu cael y haf. Vault. So mae golds wastad yn... O, hei, yw shotgun fi. Slurp juice. Gynna fi esgeg. Dyna fi 3 ban, just iechyd, medkits. Ie, gynna fi 3 medkits. Iau ti gyda crown yn barod? Yep. Da fi a? LW. Ah, ti'n rhaid o fan. Ie, just yn siarad mas, chwilio am kills.
isio... Gwyf i 3 goriad, ti isio un o weapons epic fa? Na, mae'n iawn. Fi'n mynd i just symud... Pam oes dau o red o gold gyda ti mwg? Just feddwl. Fi'n hoffi sut ti'n cwestiwn i logic fi, just fel... Ti eisiau rhoi fi un? Ie, ti'n gallu cael un. Ie, ble i ti dweud? Ti yna? Mae gen i un glas, but os dwi'n gallu cael un... Ie, okay. Golden! Just check that drop. Ti yma nawr, ie? Fi jyst wedi gorffen yn ei ti. Just yn mynd i symud. Cos ni ddim eisiau angen cwrdd yn at y map. Mae'n symud y camera. Cos oedd e'n cyfro y health bar. Mae'r island yn dod mwy cofio gym diwethaf. O ie? Os ti'n mynd draw iddo fe. Oh, right. Loot Island. Oh, nice. So mae'n Loot Island lle. So mae... Ie, mae island yn cael ei rifftio lawr. Os chi'n mynd lan, mae loads o loot, basically. Bach yn generic, that's okay. Yeah? Wel, yn streamio beth i'r fideo, achos ers fi cael y Cymraeg, ond dwi'n brifio. Yeah. So Nes go sit down and relax. Wel, o'n i trio palm y fe off i wneud o'r channel ti, achos... Ie, achos o'n i bach fel, o na. Mae dy fi'r holl... boys have it. Okay, sorry, fi ar ffordd. O dy fi'r holl fel o'n Mae'n iawn, oedd ddim wedi cymryd gomod ac ni wedi dechrau bach yn hwyrach, ond... Rhaid yn chill. Ie. Fi'n lladd yn gyd, sorry boys. Na, mae'n iawn, dyna ni'n hoffi. Ni'n hoffi gweld... Fi bod yma. Fi bod i gyrraedd, dyna beiddi. Fel, ni gallu sylwebu kills ti os eisiau, achos ni kind of digon... Na, mae ddim yn hwyl os fi'n cymryd gyd ohonyn nhw, ie. Na, mae'n iawn. Wel, dyna beth ti fel arfer wneud, so dwi ddim yn really gweld. I know, but ni ar stream na. Ie, ond dwi fi no Emrys ddim yn beth yn honni bod ni'n actually dda. Na. Wel, fi di marw. Mae pobl ar Loot Island. Dwi'n credu gael ni cuddio, nes bod pawb yn gwsgael. Ie, cuddio. Na, seriously, os ni'n rebooto... Chi'n gallu cwrdd fi fan hyn, boys? Fi'n saff hefyd, genuine na. Neu ti? Mog, neud o lawr? Be? O, lawr y gweilod? Fan hyn lawr? Fi di gostwng lawr. A fi'n saff. Bosh. O na, Merci, madame. Mae'n iawn, bydd y thing yna. Hei, mae siawns nawr, Emrys. Mi'n dal yn y game. Ie, yn dal yn y game. Fi eisiau cymryd y rift, boys. Cymryd y rift, ie. O, Fyny. O, fanna, oce. Fyny. Redig mewn i'r rift, ie. A wedyn... Then is it? Guaranteed win now, fi'n meddwl, boys. Dwi'n sense our vibes. 13, dim ond 13 ar ôl. Ti'n gwybod beth sy'n fwy yn barod yn Emrys? A nifer o weithiau, fi wedi chwarae gyda... a fi wedi cael thing popio fyny pacifist. You have won the game with 0 kills. Does that feel like a scaffold in World War II victory? Yeah. Yeah, ti'n rhoi ni, like, humour ddo mwy, so, you know. Yeah, unreal, fi'n fel cheerleader. Dyna beth sy'n cael ni troi. Wel, fi'n credu hefyd, achos fi lot gwaith na o Owen a'i gair.
dod o'r average Na. ar gyfer y lobbies. No, na, Not mae so much Owen. Ddim Owen, ond ie. Bydd e'n gwrando nôl ar hwnna, bydd e'n ddim yn ôl. He's like, boys, Oi, behave. bod gas o stream, oi. Did a couple o geiriau Ffraneg ma fanna, siwr. O, bendant, O ie, sut mae Cymraeg? Jo, jo. Ie? Dwi'n... Wel, o bod dim gyda maen, oh my god. Look at, Right, yeah, Luke Mars, yeah, ti yma? Ie. Roll me, so ti just yn Did he gost yng un? Yn gyffio, alright. Just cyn dod nôl. Mae'n eitha tri yn Ti ôl thing Emrys, dwi'n meddwl. Dwi'n lladd dau. Fi yw'r person gweitha fi fel hwn, achos fi'n big chip sydd ddim actually. O, mae fanna. Mae gyda fi katana na. Ie, mae'n eitha dda. Kinetic blade, sorry. O, fi di lladd e. O, beth yw hwnna? Heisted. O, na, mae tîm arall yn y top fanna. O, Oh my god. cuddio falle. Mwyn dda. Yeah, I'm trying to sort it out again. Third party. Chi'n iawn, ma'n nhw'n ymladd rhywun arall. Chi'n gallu dod? Oh shit, yeah, oh, fyna. Chi'n gallu cyrra fi fan hyn? Cyrra fi ar y ping mog? Fi'n y marw, dwi'n meddwl. Ah, fi yw. Just cael cerd yn fi mog. Just cael cerd yn fi mog. Wedyn mynd fan hyn. Okay. Just er mwyn cael heals. Ti gyda med kit though. Ie, fi'n gwybod. Ond fi eisiau mynd Mynd ti o'r coeden a wedyn... Bush, fi eisiau. Just ti o'r coeden fan'na. You sure? Yeah. Risque. Dwi'n ma push yn hyn. Just cuddio, lle rai cuddio. Ti'n methu gweld. Ti gyda 4 perks mae mog. Ydw? Oh! Oh, dear. Ti gallu gweld ar stream ti. Ti gallu mynd am y reboot na mog, cos mae'n 28 ar ôl tan Jesus. y zone. So. Rara. Mae'n ti ôl. That's it. I am. Dysgu. You have learned something, Padawan. O ddim, sorry, o ddim amser i gael... O, maen nhw'n llawn i lawr. Fletcher hon, fi rhaid i fletcher fe. Iau, Diolch am gael fi'n ôl mog. dim problem. Ti oedd y aberth werth cael. O'n i'n joio gwylio ti nawr. O leia, mae stream, pawb sy'n gwylio'r stream, ydych chi'n cael quality gameplay o rhywun sy'n cadw chwarae'r game. Gyda grey pistol. Yeah. Hello, enjoy. Hey, Dydd Gwener hapus, boys. Curly Davis. Hey. Dydd Gwener, boy. Fantastic. Come on. Be gwell i neud na chwarae Tymor newydd o Fortnite. Oh yeah. Actually, bydde retro Mario yn syniad, ond rhaid i cymryd mantai, so... Roi barn ni Oh. Oh god, right here! I don't know heb di gweld chdi fan y gwbl.
Mae'n just yn creepio lan yn weird. Oedd nhw'n heb di golchi gwbl hynny o'n. No. Oh, gyrru doctor. Ydy'r lefel y sain a'r mics y stuff yn okay? Sut i gael ni gwybod achos fi ddim wedi gwirio hwnna eto. Falle... O, fi'n credu bach yn well nawr. Oedd e bach yn uchel cyn, ond... Fi'n siŵr. Epic will never ask for your password. Okay. Right. Ond ia, oedd... A hefyd, dod nôl at y Cymraeg. Dod nôl i siarad amdano fi fy hun. Nath, os dwytha nes i Owain. Wel, mae gennym fi PC, gyda fi ail PC, eitha server PC. Ie. A oedd e'n gwybod mae Owain yn lofio BMG yndi. Oh, mae'n obsessed, ie. Eitha ni managio creu server BMG ar server laptop, a server PC fi. Oh, cool. A oedd o'n really seamless. Oedd e? So, Okay. So cam nesaf yn di fforsio chdi defnyddio'r steerwheel nes i gael i chdi. O ie, byddai yn. Ie. Fi'n Ie. hapus gan hwnna, ie. So, Neu cael hwnna. oeddwn ni di sardannu faint o dda oedd o. Oedd e? Okay. Oedd o'n... Cos, no, hot point y gem na di cael crashes o beth ia. Ie. A ti'n meddwl fos nhw'n methu handlo fo, ond oedd o'n... O no? Oedd o'n clas. Oh, okay, nice. Ww, sut ti'n thancio the bus driver? Cwestiwn da, fi ddim yn gwybod. Iai? Ian! Oh, Mae'n muted. oh Ti ddim dear. yn mynd i fynd ta. Ni'n stuck nawr. Heb comms. O, mae'n music, okay. Falle mi'n siarad gyda'i rhywun. Bana? Oh, it's weird. Hello? Hello? Hello. Oedd e wedi mute fi ar ffôn. Weird, see? Oh, mae'n neud hwnna. Discord. Yeah. Discord L. O'n i jyst yn dweud sut ti'n diolch i'r driver. Mae'n voice control, so just angen dweud diolch, like thank you. Like. Da Nes i iawn. literally panic dewis rola hefyd. Dwi'n gwybod sy'n mewn da ni dde, bod ddim yn gwybod lle... Oedd di panicio, oedd chdi heb di... O, na, mae'r barns yma, mae'r llefydd yma yn eitha da. Ie, mae'n un poblogaidd. Brysur, though. Mae'n gallu bod, iau. Ond... O, Dwi am rhedeg i ffwrdd i'r yma. Chicken wing, chicken wing. Oh. Okay, dwi'n fawr. Oh my god, hack arcade? What? Okay, fi'n bydd ddim gyda amser am hwnna'n right now, ond... Mae hwnna'n cool. Ddim yn pobl cael amser i pysgota yn y gem yma. Mae pobl pysgotaus. Dyn nhw'n dal yn thing. Dangos wyt dwi'n gwybod am y gem. Hwnna'n cool. Oh god. Ti'n neud mwg. Fi ddim yn gwybod. Fi'n trio... Fi'n dysgu, come on nawr. O, chi'n gallu gweld beth ni'n trio wneud? O'n i'n creu... Oedd hwnna'n decent. Be, trio bod yn lumberjack. Yeah. Right. Unwaith ni wedi gorffen fan hyn, fi eisiau gwneud y hack arcade. No, no. Bit bynnag. O, okay. Mae'n eitha da. Da iawn. Okay. So hwnna'n just yn barge nhw. A hwnna just yn slice. Okay. Good. Y thing yma nid eto, flag thing yma. Mae fel capture the flag, pan mae'n mynd lan, mae loads o loot yn dod mas. Ti eisiau ymuno â ban ni, Emrys? Ban chi be? Ie, mae emote thing lle chi'n gallu neud fel
band, rock band Ydych chi? thing. Gan i mynd lawr, gan i mynd lawr, gan i mynd lawr, Mog. Fan hyn? Edrych. Gwasgu sgwar, os ti ar Xbox. O, byd i... Hey. Yay! Yeah, bach underwhelming os ti ddim yn hoffi fe, but yeah, fi'n hoffi fe. So good. Right, beth sy'n gyda ni? But ti'n offi'n hyn, Mog. Be? Ready? Oh, nice! Pac-Man! Oh, that's cool! Nice one. Ti'n gallu chwarae hefyd, fel mi'n chwarae nawr, le. Oh, yeah! Oh, cool. Right, fi'n mynd I mynd i'r hack arcade, achos oedd hwnna fel challenge eitha nice. Right, ble mae e? Ah, fanna. Okay. Oh, yeah. That's cool. Ddim quite yn siŵr What? sut fi fod wneud, though. That's really cool, actually. I don't newydd, mind. Okay, Oh. move the circle to the X, Mog. So, tisio fi darllen y mas I ti? Na, mae'n iawn, So- ond fi gallu mynd lawr. Fy neud e. Sut fi'n gwas... Right, O, okay. dde. A wedyn lan, a wedyn lan, a wedyn draw. Whee! Ti di neud e? Ie, fi di wneud e. Be ti'n cael? Access granted. I work for the Peace Syndicate, and I've been looking to offer the adventure you're looking for. Be? See that big Mae gen I access hefyd. Hey hacker, looking for a challenge? Well, you found it. in serious. Hey hacker, looking for a challenge? City saving kind of mood. Okay. Hop on one of our bikes and take a self-guided tour. Maybe. Shotgun You see that big beautiful Oh, city, so man? eisiau katana? Ie, mae dy fi'n yn barod, so Fi'n iawn, diolch. fi'n iawn, diolch. O, pwy yw hwnna? O, na ti hwnna. Okay. Right, ni'n mynd I... Shotgun to SMG, di gorau. Generally. Don't stick to a shotgun. Okay. Ooh, bash. Bash. Diddle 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 diddle. O, fi ddim eisiau doi hafag neu cael Emrys yn lle. Right. Go be. Hey. Is hi'n sleidio? Fanny cyf. Sleidio. Just gwasgu R3. Yeah. Got mushrooms in. Mushrooms, eh? Hey. Wy. Dyna Di- ffordd I wneud e. Dydd Gwener hapus. Yeah. Well, na, yeah, dyna thing. Dim gwaith yn y bore, so... Mi eisiau drefi apel o, bara o'r... O'i ti? O, oce. Faint mor bell yw hwnna o ti? Ddwy awr. O, oce. Right. O, dim mynd efo tywydd, really. Yeah. Chi gael tywydd crap efo nata, di. Yeah, ni wedi cael diwrnod off gwaith. Dydd... Ocê. Pryd oedd e? Yeah. Pryd oedd e? Dydd Merch? Di Mercher? Mercher, yeah. Di Mercher. So, yeah. Nice. It was lush. Yeah, oedd e'n eitha nice, actually, yeah. Just ddim yn disgwyl e, a just teimlo fel plentyn ar diwrnod eira. Dyna be ni'n ffein, anyway. Right, mo bach o tip I ti, right? Yeah, Ti angen shotgun. yeah, okay. Okay, nid just die AR. Alright. Mae dy fi katana am close-up, so it's fine. Ie, gyda fi. O'n i'n gwybod sa shotgun to SMG, dwi ddim yn am shotgun. Okay. You just a redig AR shotgun arc SMG. Dwi'n ma... Dwi'n sniper, assault rifle. Diddle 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 diddle.
Oh. Na, pob. Beth sy'n digwydd, guys, achos mae doi ohonoch chi'n joio F1. Beth sy'n digwydd yn y byd Formula 1 ar hyn o bryd? So, un ras di bod yma'n drosodd yn barod. Oh, god, okay. Yeah, Red Bull domination. Yeah. Gweithio dwi'n rhaid. Ferrari strategies dal yn ofnadwy. Mercedes. Hanner o Aston Martin. Hanner o car Aston Martin yw Mercedes sydd yn doniol. Oherwydd mae Aston Martin yn eitha dda. Yndi, maen nhw'n styried i'r engines go iawn i Aston Martin. Yeah. Dwi'n gwybod hanner ffordd y season Mercedes yn ennill rhasys eto. Ar ôl Spa, ond cyn hynna, dwi'n gwybod o'n reit. O'n i'n meddwl oedd fydd Mercedes yn dechrau'n grif blwyddyn yma, maen nhw heb, really. Wel, dim ond un ras wedi bod, so... Da ni weld. Dwi'n mynd, cos mae Toto a y dau drifod wedi bod yn reit blin am y car, a ti'n meddwl chydig bach da, chydig o gia cyfa. Trin chi di pobl dda. A chi di dadla chi di tri pobl really pwysica yn yr outfit yna. Da chi'n ma'n cael fod yn annoyed. Oedd nhw'n swnio'n annoyed. A da chi'n ma'n cael fod yn annoyed. Na. Da chi di mynd am car oedd chi'n gwybod ddim wedi weithio. Fi'n meddwl maen nhw jyst yn mynd trwy complete rebuild, ydyn nhw, ar y foment. Wel, wedi arfer the last 5 years, os nhw'n slod, os nhw'n gwario dda. Ond ti'n mynd i neud o'n. Fydd nhw, dwi'n meddwl fydd nhw back in i cael wins hanner ffordd y season. Ond dwi'n meddwl fydd Red Bull fatha season dwytha di goffed y season cyn hynna. Ie, a fi. Cos Ferrari being Ferrari. Oedd Owain yn dangos lle mae fo i tad cyd yn meddwl, mynd i Silverstone. Right. O, ie. A mae'n dweud cael yr ignition package. Dwi'n jealous da. Beth yw'r ignition package? Fatha 3 diwrnod. Big bucks. Big bucks da. O, ie. Mae fel 200 pint just am general admission. O, ie. Just qualifying. Ie. Dwi'n meddwl, mae'n Owain sa 2,000 bund ar un, os 2,000 hanner. Ie. Waw. O, ti'n cael. Ie. Eitha allu da. Ww, ie. Oedd o'n cyrra'n hael o fi, ac oedd ni chydig bach. Dwi'n F1 fan, ti'n litri ddim yn gwybod cyrra'n hael o fi. Na. Fel rwy'n di gwario bron i 4 figures a set of Cymraeg fo. Yeah, anything goes. Dwi ddim yn lle i farn i chdi gwbl. Na fi. Yr holl retro crap fi di prynu dros y blynyddoedd, by fi methu barnu unrhyw un hefyd. Hynna dwi'n bach yn gytid amdan, dwi wedi gwario gymaint allan y Cymraeg, efo sim racing wan. So fyddai mynd tebyg yn nôl i'r retro scene a ni'n prynu crap fanna. Cos dwi'n methu ddim gwario stwff. Na, wrth gwrs, na. Mae rhaid cael y disposable income yma rhywle. A pwy sydd eisiau rhoi e gyd mewn i pensiwn neu rhywbeth call? Mae oedolion yn neud. Na, peth gyntaf i pen fi peth oen dangos fi'r trep o'n yndan, oedd dda, jealousy, just massive. Dim jealous as in flin, jealous as in, ideal, ie. Ie, briliant. Ie. Ti'n shotgun? Mae yna lot o loot fan hyn yn does. Waw. Pob man. Dwi'n rili angen, byd ond dwi'n... So pwy ti'n cefnogi te, Emrys? Dwi yn Hamilton fan. Ond ddo, mae gynna fi rheswm pam ddo, cos si dechrau Formula 1, gwaetha Formula 1 yn 95, ac o'n i'n cael Hackenen, so o'n i'n dilyn McLaren. O'n i'n dilyn McLaren tan ath Hamilton joinio, a wedyn ath Ron Dennis gwyllta fi, so ath Hamilton dros i Mercedes, nes i efo fi Mercedes. So hynna di thing, ond, ie. Ond mae ffrindiau fi gyd yn Ferrari fans. Ti angen un ffrind sy'n gwahanol i'r rest, does, sy'n interesting, oes? Ie. Yeah. Banter, does dim banter, otherwise, oes e? Na. Na. Pwy ti'n supportio?
Neb really. Ie. O'n i'n... Hynna di majority F1 fans, really, ie. Ie. Fi'n big Danny Rick fan. So, o'n i'n McLaren blwyddyn diwethaf. Ddim yn huge ar Lando, i fod yn honest, but... Fel mae'r blynyddoedd yn ymlaen, dwi'n licio fa llai. Dwi'n meddwl gyda fo bach o chip ar ysgwyd o'n. Ie, oedd e gyda hwnna blwyddyn diwethaf, bendant. Oedd e ddim yn hoffi Danny Rick yn y tîm. Hogyn bach ifanc cheeky le gychwyn. O, so cute dyna. O, wan, cos mae bach yn hyn rhan, a'i dolyn. Diolch yn... Ie. Diolch yn rhan un... Diolch yn dod off ar un ffordd. O, lle. Fan hyn. Fi eisiau gweld. Pinga. So fe'n syth eich chi? Ie, mae rhywun right fan hyn. Ie, eich di pingio? Bydd ni'n rhaid sbell i ffwrdd. Fi di knocio un. Da iawn, mwg. O, fi di lladd un, actually. Ond mae ffrind fe rhywle fan hyn. So... Ie, first steps lan top o be fi'n gallu gweld, mwg. Mae stream yn delayed, so fi ddim yn siŵr. O, na. Nhw fan hyn, o fewn y castell thing. Nice, mwg. Ti di lladd ti? Ie, fi'n credu. O, na, mae'n un dal yma rhywle. O, fanna. Fi allu gweld e. Ti'n un dda, ddo, o be fi'n gallu gweld. Knocked. Wedi marw. Nice, mwg. Mae'r sword yn clas, ydy e? Fi'n hoffi fe. Fi'n credu mae'n suit o style fi, close combat. Ie. Fi'n dweud hwnna fel pro, ond fi ddim yn gwybod beth fi'n neud. Ond ie, os ti'n clico hwnna, ti'n gwybod. Like... O, mae'n on! Just for me laugh, mwg. O, mas ti fas? Okay, go on then. Right. Mae dy fi heavy sniper fan hyn, so os ti'n gallu dweud wrth fi ble ma nhw, na I cymryd nhw off o'r to. American sniper style. Yeah, well, un o hoff gemau fi yw Sniper Elite, so unrhyw beth sy'n kind of yn gadel fi, cymryd amser o bellter, heb lot o risk. Dyna ti, mwg. Go on. Sniper ammo. Oh, sniper ammo. Oh, diolch, boi. O, dyna Snipers ni. fi. 51 nawr o sniper ammo dy So fi. sefyll ar hwn, mwg. Daw fan hyn. Ie. Sefyll ar hwn, a wedyn trio bwrw'r canol o'r arrow thing fanna. Gwana? O, hawdd. Ooh! Dyna canol hefyd, da iawn. Un arall. Go on. Go on. Right, ble? Un arall? Okay, there we go. Yeah, go. Ooh, cheeky. Yeah. Fi'n joio fe. Ti'n gwybod be, katana a sniper, a fi'n hoff, mae ffordd dde, ti di wneud y balloons eto. Ti di wneud balloons eto. Mae balloons wedi mynd am ôl gyda ffodus. O na, oedd hwnna fel... Balloons a hammer wedi mynd gyda tymor diwethaf. O, hwnna'n gutting, o'n i wir yn joio'r balloons. Bydde ti'n joio'r katana. Yeah, byddai'n. Byddai'n neud fyny am y ffaith bod dim... A wedyn fydd y katana yn mynd. Wedyn fydd rhywbeth arall yn dod. Yeah. Does Spider-Man web things down thing? Na. Yn nhw'n class. yn ôl o dde. Yeah. Right, fi'n credu mae spot eitha da, eitha uchel fan hyn. Fi jyst yn neud Laps Cilch. o fe. Just neud cilch, nice. Yeah. Scope nhw mas, a wedyn ping nhw, a na I cael nhw. Yep. Dyna be ni'n neud heddiw. Boom. Zach Brown yn piss fi off, though. How do you do? Ydy o'n rhywun F1, ie? Yeah. Mae'n yn y sens os ti'n yn Danny Rick fan da. Yeah. Mae Gunther yw'r hoff team principal fi. Mae'n glas. Dwi'n mwyn cael Gunther da. Ti ddim? Fel rhywun sydd wedi prynu crat o rich energy drinks intro. Not
Mae'n rhywbeth am has in general. Dwi'n... Oh. Mae'n just yn walking meme gyntaf. Ie. Mae'n class. Doniol. Okay. Mae car hash yn edrych yn really, really nice bod yna meddwl. Yndi. As in, like, livery stuff. Livery. Guys, dim ond What did you say? 8 person sy'n ar ôl. Ie, 4 tîm. A maen nhw'n seithi drafod yn. Ti'n gallu marcio nhw. Ie. Oh, nice. Easy winning, boys. Come on. Un lawr. Fi di meso hwnna lan. Sorry, boys. Fi di lladd 3, boys, right? Okay. Rhaid fi'n dod lawr achos fi'n methu helpu o fanna. Dim ond un sydd ar ôl fi, fel. Na, mae'n un yn copio nhw hwnna. Ah, yeah, but... Dodi. Ti ôl ti, Emrys, fi fel? On y bush, falle? On the bush. Oh, no, he's there. O, fi'n gallu gweld e. Shoot him, Morgan. Happy concentration face ti. Sorry. Fi'n edrych yn O, dynnu. siwma. Emrys, ti eisiau gyrru car dros O, ced mae'n yn i fi? cael fi. Ti Falle. gallu dod i fi a hilo fi. Mae fe probably mynd i gwthio fi nawr. O. O, mae dau yn ni ar y mynd un! Ydy di dau rownd. O, flippin' heck. O, Ail, bad. hey, trydydd, ail, Cyntaf gym na. nesaf, O, cyntaf. sorry fanna, oedd hwnna'n fi. Bai fi oedd yna. Dylen bai fi oedd ni yna. wedi gwthio gyda'r katana, achos o'n i'n gwybod oedd e'n y bush, ond nes i ddim. So sorry am hwnna. So, os di yn y bush, ti'n byth i seithio fo dyn? Ti'n gallu, ti'n methu gweld e'n union lle ma fe, achos mae'n cuddio yn y bush. Yn y Yn y bush llwy... hen. Pan fi oedd dreifio trwy'r bush wrth nôl y cerdyn. Ah, Bash. yeah. O'n i bron, sorry, nes i gael chi lawr fanna, a nes i gael couple of misses ofnadwy hefyd o bellter, so... Tro nesa, cyntaf. Dwi'n just sniper battle. Yeah. Na. 1v1 a sniper elite O, fight. bydd hwnna'n good, yeah. Ni wedi gwneud hwnna o'r blaen, oedd hwnna'n good, Do. good game. Nes i joio hwnna. Yeah. Mae yna fel Hitler mods yn does? Wel, DLCs, chi'n gallu Ie. lladd Hitler. Chi wedi gwybod beth sy'n digwydd gyda BBC? Na, Do. na. Mad. Bit- Am yr, Lineker Yeah. wedi cael kick-off. A mae yna sioe di fynd at y bryd ddim yn cael ei erio. A cofni Yeah. Tories a pobl right swing bod yn offended. Okay. Mae yna... BBC in a mud, Mae pob yn match basically. the day di basically dweud o ddim yn mynd ar y sioe fyr. Wow. Yeah, it's a massive clusterfuck there. Oh, na. Oh, dear. Big time. Ond oedd e just yn fel amddiffyn y ffaith bod yna immigration... Tiad, oedd e just fel... I oedd e ddim yn thought basically broblem. just dweud... I thought just dweud comment fod o fatha'r 1930s, Yeah. Germany. Yeah. Ydy pobl yn dweud, dim byd fatha rhyfel. A thought specifically ddim dweud rhyfel. Na. A thought specifically dweud stwff oedd yn lead o fyny at rhyfel. Ah, okay. A dyn pobl... Cymryd e mas o context. Yeah, and stuff. a dyn mae'n cael kick-off gyda BBC, cos maen nhw'n dweud, o na, mae'n political dim yn cael. Ah, A dyn nath rwy'n ffeindio tweet gyn Alan Sugar, sy'n hefyd cael ei employo gyn BBC, Yeah. yn dweud, os ydych chi'n licio fi pan ydych chi'n media fwti Jeremy Corbyn. Ond gath o am hyn. So mae'n iawn i bod y ffordd arall, ond just Ie. achos mae'n erbyn y Tories, so nhw'n cael dweud e. Ie. Ah, Yeah, os mae rhywun yn
if someone's offended, mae pawb angen fod. Cos mae scandal efo y general pethau does. Efo rhyw lôn efo Boris Johnson. Dyma dinas newydd, boys. Ie. Eitha cool. Brysur iawn, nhw. Ie. Mae'n As in, bwysig cael lot yn gun ymlaen. really cyflym yn y lle yma, achos heb dda fe. Yikes. Right, mae dy fi... oh, sugar. Dwi shotgun a... Ti'n eich gun, Morgan? Ie, mae dy fi gun, ond nes i llusgo hwn tu fas. Fi'n sitting duck fan hyn. Dewch draw, Emrys, mae glas os ti angen glas. Oes, sgwch o dda. Good, good, good. Hwn yn gydag mor dda a... Cyberpunk. Yeah. Mae gyda vibes cyberpunk yn dweud. Yeah. Ydy hwnna... Ti dal i chwarae Cyberpunk ti'n edrych? Fi byth ti cael e. Owain yw'r cyberpunker fan hyn. Ti'n yn y grŵp? No. Nes i really enjoy efo. Yeah. Wel, nes i ddim enjoy efo first playthrough. Oh my god, dyma bob. Fan hyn. Mae lot o pobl ar fi, boys. Lot. Iawn. Mae'n lagio loads i fi pan fydd Ie, yna. oedd e yn fanna i fi hefyd. Ie. Weird. So ddim di lagio swn i'n swn i di bod yna lladd. Lovely. Yeah, hoffi yna. Just felt like huge FPS drop. Yeah, oedd e just y eiliad yna, nes i sylwi... Fi'n meddwl oherwydd mae dinas môr fawr. Falle dyna pam. O, fi eisiau sniper, wastad. Ti ddim gofod gofyn fi dwywaith. Dwi fi heavy sniper yn y bryd. Alright. Mae hwnna yn eitha araf, ddo. Mae rhaid chi bod yn mewn lle really... A chi gorfod cymryd eich shot. So dim... Mae'n cymryd fel 5 eiliad i wneud reload ar heavy sniper. Diolch, Navy Seal. Yep, diolch. Fi'n trained, so... Ti just pasio'r gwybodaeth ymlaen. Dwi'n... Ti wedi cael go hwn, Mog, eto? Be? Be ti'n siarad am? Nid hwnna. Oh, Mae'n dangos ti na. Big, just mynd ar all fours, efo dyna? Marw. Ie. Oh, god. Okay. Gweld neb yn llawn da. Mae'n dangos ti na. Emrys eisiau rhoi weld hefyd. Oh, munition slide, fi'n hoffi hwnna. Diolch lan. Right. What? Right. Mae'n bwrw'r grind. Oh There my we go. god. Chi'n gallu mynd... Cool, fel Tony Hawks. Neidio yn ôl ar hwn, a wedyn chi'n gallu mynd o gwmpas No y dinas i gyd. Got dal? Oh, fi'n hoffi hwnna. Gythio sprint hefyd, Mog. Oh, nice. Clas, yfe. Yeah. A wedyn fan hyn, mae pasgod y pethau. Clas. Okay. Ond dyma sut chi'n teithio o gwmpas y dinas. It's so cool. Yeah, mae hwnna'n cool. Got dal It's... Dwi'n ofyn... Yeah, fi di bod yn dal yn galed i just wneud like yn gyflym. Oh, sugar, no! Oh, no! Oh, mae'n ffain, mae'n ffain, mae'n ffain. Dim full damage, Mog. Oh, brilliant. Oh, hwnna'n lwcus. O, diolch beth, o'n i'n poeni fanna. Yn yr un yma. Pobl? Pobl fanna? Car, dwi'n meddwl. Beth, ar y marc y porffor, ie? Ie. Okay. O, dwi'n cwrdd yn gwmpas fi. O ie, car newydd yw e. West, ie. Wedi clywed. Sweat. Tri ohonyn nhw. Proper sweaty heddi. Oh, no! Ww, dwi'n dal yn fyw. I wouldn't Mog, redig i ffwrdd Mog bys y fi yn. Yep. Mae'n chas o ti. Run, Morgan, run! O, dwi'n meddwl am 2 nhw yna, so eisiau jumpio hwn efo shotgun yn lle just agos allan.
Dwi'n chasio fe, Nhw'n gadael ti'n amwg. Good plays, da iawn. Cymryd make it, chill mas, a wedyn mynd nôl. Ok. Mynd lan fan hyn, mas o ffordd am eiliad da. It's my life, I want it. Oops. Gwna'n seithi? Fi di clywed ond fi'n methu Ti gweld. eisiau dod i helpu? Ti eisiau... Ie, byddai yn nawr. Fi jyst O, yn iawn. hilo lan gynta. Dwi ta mynd i cuddiad yn build. Ok. Hai dwi'n Ah, dod. no! Pai phoeni, pai phoeni. Na i dod nôl i'ch things. Slurpee juice fan hyn. Fi yn hoffi sut ti'n gallu redeg a cael slurp juice yr un pryd. A mae'n bwrw glaw, hwnna'n clas. Mae'n offi hwnna. Proper Japanese vibes. Ie. Anime. Ie. I don't wanna live forever. I just wanna live forever. It's my life. Life. Right, ble mae thing ti? Fi methu canu ar Twitch ydw i. Copyright. Copyright, ie. Pan nes i neud charity stream fi, nes i chwarae lot o music videos o the music, o pobl yn canu ar hen episodes o Henno, ie? Ie. O hynny'n intro, a ges i mynd copyright strike am hynny, de. Ah. Oedd y version really gwael, Ti'n gallu mynd i olced i fi, mwg? Ie, ble wyt ti bai? tiolch di, ffaith. Tiol. Ie, oedd y Ti version gweld e? really gwael Ie, fi gallu gweld e, sorry, ie. YouTube Henno o Hello gyn Lionel Richie. O, mae'n briliant. Nes i wir joio hwnna ar Oh. intro. Nes i wir joio fe. O, mae hwnna'n... Hwnna'n lyflu. O'n i'n joio fe. Am y rest of my wrong, ond ie, fi'n Ie. joio fe. Yr awkward kiss ar y diwedd efo ddim, just... Oh. oof. O, da iawn. Lovely. O, chrall, sorry. Sgall gallu fan nhw. It's my life. Oh, boys, fi'n mynd i clutch hwnna. Mae rhaid ni ennill tro yma, achos trydydd ail cyntaf. Does dim... Ti angen aros, mwg. Ydw i? Ie. Cyddi yn y bin am funud. O ie. Mae'n troi screen, so ni'n gallu cael ag, ie. O, go on, ti'n gallu mynd nawr. O, mae'n reit o faich, dys. Mae nhw'n dod, ddo. O, ie, cyddi oedd Cyddio fan hyn. Ond mae'n symud, ddo. Bydd nhw'n gallu ffeindio fi. Maen nhw'n mynd na. No? Just gadael nhw am munud. Stealth, pawb, Go on, stealth. cer mas. Ti'n gallu mynd mas. Ie, siwr. Dim quite, ddo. Gadael nhw mynd. Diolch yn campio sy'n mynd seithi. Falle nhw jyst yn neud laps, ddo. Do it, Os Morgan. yna'n laps, a'ch chi jyst neud unrhyw llefydd. Do it for the boys, Morgan. Do it for the vine. The Vine. Pam y Vine? Dwi'n gwybod hynna? Do it for the TikTok. Do it for the vine. Na. Fi di clywed, type on i. Yeah, I'm down with the kids, so it's fine. Right. Down with the kids. Vine's been gone for years, Morgan. Yeah, down with the kids, I'm vine. Down with the elderly's Vine. Like, Yeah. yeah. Okay. Mm. Right, ble ni'n mynd I mynd nawr, boys? Oh, no weapons. O, ciao, o da. Be? Ni, rhedeg oddi wrth yno, i fi cael swim gun. Mae lle dwi wedi reid thing efo squad cover. O, mae squad fan hyn! O, Yn seithi fi, gyd yn seithi fi yr un pryd. O, fi lawr nawr! Sorry, mi ddim yn bai chi, ond... Iai, Emrys, ti'n gallu dod... Maen nhw... Ie, fi... Gyda'ch Yeah, gilydd, two though. seconds. Gyda'ch Dwi'n gilydd. just gun. Fi yn y cornel. Ar bwys y reboot van, kind of yn y cornel yn cuddio. Os mae y tîm, os mae loads fan ydw Dim Dim ond ond Morgan, tri, ni dim ond jyst- tri. Tisio Katana? Dim ond tri. Tisio hwnna? Cos Yeah. dwi'n rili gwrs Please, iwsio fe. please. Iawn, I yna. know. So, Ni'n dod aml, mae... O, tia. Kids arnyn ni, ie. Pedrig, dau. Na I dod I chi then.
Fi 'di lladd un. O, mae un yn rili dda. Mae un yn rili dda fi. Sut? Fi 'di lladd un. Ie, dwi'n rhyfeidio Morgan sydd yma. Mae'n yr un pobl hefyd. Really Awn ni annoying. redig I ffwrdd I just heal up. Yeah, redig I ffyrdd. Yeah. Good Awn ni place. chwarae long Off i game yna. fan hyn fi'n credu. Falle mewn adeilad. Yep. Yn lack o stwff, sgwna fi. Dewch lan fan hyn then. Dim bod fi'n gallu rhoi rhywbeth I ti ond mas o ffwrdd. Chwarae am y win, boys. Chwarae am y win. Yeah. Oops. Right, os ni'n mynd yn yr adeilad yna, Emrys, falle nawn ni ffeindio mwy o fel iechyd I ti. Oh, mae'n unbreakable, okay. Oh, shoot. Okay, mae'n o'n fine. Ew, crikey. Crikey Columbus. Mae cartyn i chdi? There we go. No, it's a sicr. No, cartyn i chdi'n... Iawn, hoi fi just... Dwi'n siŵr I sprintio, a just... Os dwi'n yna, maen nhw wedi lladd fi'n dyn efo. Wel, wal yn cael yndi. Oh, shit, maen nhw... Maen nhw'n gwybod o'n un fe, ie. Oh, sugar. Right, doing so Dwi'n mynd I gweld... O, mae dy fi cardyn ti, so awn ni just mynd I ffwrdd nawr. Right, so nawn ni just redig I ffwrdd. Fi fan hyn yn y adeilad. Na, fan hyn, like, so na I dilyn ti, a nawn ni just mynd I reboot fan yna. O, oce, shit, cael... Mae'n risky, but why not? Rhaid fi just cael health. Barod? Oh my god. Yeah. Right, here you go. Cyfro fi then, yeah? Yep. O, os y dau yn un reboot ar un pryd, mae'n gyflymach. Dewch I reboot a gwasgu reboot. Sgwar? X, sorry, X. Ie, dwi'n neud o. Nice! Iai, ti'n ôl yn y game, boy. Ie, Look, lads. Dewch mas, cynio, paid a trio. Spaghetti-o. Paid bod yn hero, achos ni angen... Fi ddim. Na, dim... Oh, funny. Right, here we go. Katana nawr, boys. Fi'n mynd I ennill. O, mae'r rails yn class. Fi'n cael ei wneud. Maen nhw'n sy'n syrclo rails amdano ni. Ie. Fel bullies mawr! Ie. Ti'n meddwl bod y bully mawr, ie. Oh, brilliant. Oh, God. Ni'n mynd trouble fan hyn, ta. Oh, just stick the iau in. Nawn ni gael shots. Fi'n chwarae'n ofnadw, boys. Dwi'n lai. Well, come on nawr. Yeah, cheers, Mog. Yeah. Mae'n rhywun yn syrclo ar yr rails Dim yn gwell piws. Oh my God, mae loads of good stuff in hyn. Oh, Dwi'n ofyn gadael y building yma con nhw. Switch dim o'r... 17 ar ôl, boys. Come on. Rhaid el, gawn na da. Life is like a broken heartache. Dwi'n meddwl just aros yn yr adeilad a chwarae Katana game. Wel, llawn da. O, mae'r thing yn dod mewn, ond just tipyn bach, so... Mae'n iawn. Don't worry, young one. Oh shit, sorry nhw yma. Ni'n croesi'r bont, guys? O, chi wedi'n barod, sorry. Os ni'n gallu mynd fanna, falle. Okay, awn ni am hwnna then. Gyd I mynd draw fanna. Boom. Gyda'n gilydd o os ni'n gallu. Nid os ti'n neidio off na. Aido. O, ti'n gallu marco fe. Iai. No, fi jyst yn test o'r gun. Fi ddim yn siŵr os ti'n half, ie. Gun newydd, mae. Okay. Okay. Ocale docale.
Defo theme Japanese street season yma. Ydi, bendant. O, fi lli Cherry clywed. blossom trees. Oh, yeah, Love a west, cherry yeah. blossom. Tu ôl. Hwna. Ni angen amledd hyn. Have to. Neu bydden nhw'n seithi ni o'r afon. Dead. Oes mwy. Un yn hedfan. O dau draw fan boi, jyst chi'n gallu gweld nhw. Afi. O, mae di llafu! Mae fe lawr, uwch lawr, just ble o'n ni. O, nice. Un o'ch chi'n gallu... O, diolch. Yes, Morgan. Chill, Morgan. Nice, diolch, Sylwai. Fi eisiau'r gun... Oh my god, mae gyda fi 3 snipers, that's ridiculous. Fi ddim angen 3. Ti ddim angen tri o gobl, Morg. Overkill. Gyda gwahanol yma, a katana yma. Okay. O, ie, mae dy fi katana hefyd, ddo. Shotguns yma lle yna. Stick gyda hwnna. Oh my god, fi angen iechyd, ddo. Gee whiz. Wja. Be? O, diolch. Anyone get an AR ammo, boys? Desperate, actually. Sorry, bet. Right. Medium, light, heavy. Wel, ti'n gallu gostwng rai Timo, cos ti ddim gyda AR. O, sut fi'n neud hwnna? Press, gwasgu lan. Lan, okay. Lan. Lan Pa i'r... un yw'r un? Pa slot Bullet sydd yn gwynebu lan. So, Light bullets, mini third bullets. slot. Medium Third slot bullets. over i ti. Yeah, 27. Yeah. Hwnna, fe. Ti gyda 414, mae gen i 12. There you go. Drop all. So, hand it over, mister. Oh, med mist. Mae med mist wrth i gael, ynddi? Ydi, mae hwnna'n dda. Diolch, Morgan. Croeso. Carry ti llawer. Mae cario right i'r sydd ddim yn cael then. It's my life. O, Mynd am y dybda, boys, yfe? Mynd am y win. Yeah, dim yn 11 pobl ar ôl, so... Yeah, come on. Hwn yn Morgan's wins, dag o hwn, di dod yn un nôl. Yeah. Nah, mae'n good. Need i cael... All right, Lebanon. Clutch. Bendant. Yeah, right, Lebanon, boys. Okay, o bell neu agos? Agos. A'r boys tîm ystod me agi, gweld e? Oh! Sut mae ddim yn cymryd unrhyw damage? O gwmpas y thing? Oh, na. Oh, na. Tu ôl ni. Hop. O, nhw'n cael fi... Ah! Ew, crikey. Mae'n anoddach i dear, ennill what yn happened dwi e. there? Ond dwi e. Yeah. Damn. Ond ni wedi bod yn y top 3. Ni just angen y ennill now, come on. Darra. Assault rifle, di fatha... Dwi'n mynd am y red dot fo to. Di'r lleill y well? Fi'n hoffi red dot, yeah. Ie, dot, sticio hwnna lle. Yeah. If you hynna i ennill o dde, boys. Doctor Strange, allan fi ddim yn... Stick around Be di'r cymeriadau season yma ta? As in, pa crossovers na? So ddim... Attack on Titan fi'n meddwl. Yeah. Dyna dweud oedd. Yeah. Right. Come on then, boys. Amdani. Phew. Jeebus. Come on, cyn 10 nawr, achos o ti'n dweud iau ti gorfod mynd am 10 anyway, ti. So, come on. Fi'n mynd pan i gyda W. Yeah, okay, o fi'n offi hwnna. Right. Ni wedi bod yn eitha da yn cael y revives, a reboots neu beth bynnag chi'n gael o fe, a just...
Final stretch of it. Ni gael e tro yma. Come on! Come on! Bash. Bash. Lle ni goll. Thank you, bus driver. Dwi'n mynd fyny? Na ti angen dweud e'n Gymraeg neu fi ddim yn deall. Mae o'n yn siarad Cymraeg ti. Diolch, Ffrangeg gyrrwr yna. bus. Diolch, dreifa. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr, bus driver. Thank you very much. Diolch am neud job chdi. There we are. Mae'n dod lan nawr, gweld. Dyna ni. O, eich we push to talk. Dwi'n gael push to talk on. O, dyna pam. Ie. O, yw'r Tymor? Ie, o'n i yn, sori. Ti'n gallu clywed y hita fi? Na, fi gallu gweld y 6 jacket ti gyda nhw. O, ie. Ie, achos o'n i ddim di roi'r hita ymlaen yn y man cave digon gynnar. So, dyna pam nes i gwisgo'n barod. Man cave? Ti heb newid rhan i'r them cave, ys ti? I be? Them cave. Them cave? Na. Definitely man cave. Achos dyna sut fi'n adnabod fy hun, neu identify myself as dyn. So, yeah. Na'n cofio fi ar Twitch fan yna. Ie, fi'n gwybod, ond ma'n o ffain. Mae'n le i bawb a popeth. Ie. Dyna barn fi hefyd. Le i bawb a phopeth. O, Na. Mae nhw yma. Mae nhw yna. O! Oh, God. Oh, man. Bron am arw fan boys. Little triple. Alice. O, dda ti. Chill, Tymor. Nice. I've been bull at all. Gwyta pawb a phobeth. Bydd am o hyn. Bydd am a Oi. Okay. Lot o speed ar y ceir newydd. Oh, good. Good. Chi eisiau testio nhw? She's anyway. Gallwn ni. Fi'n cael gorau bod y beic. Gallwn ni, syniad da. Neud your man boys, os Bach chi o eisiau. ras. Fi'n credu ma angen i fi gael bach mwy o loot achos mae guns fi'n ofnadwy. So, unwaith mae dy fi digon o loot da, na i neidio ar... Mae'n fi reit awful it. Yeah. Nhw fel greys. Dwi'n testio nhw mas. So mae'n eisiau spray. Na, fi'n iawn diolch. Good, diolch. Andy, it's just fucking shotgun. Right, fi yn y car nawr os ti eisiau meidio mewn. Dim meindio. Oh, shit. Dwi eisiau ammo. Okay. Na i cael scout, actually. Mae probably mwy o stuff fi'n gallu cael fan hyn. Ie, so fi absolutely dim byd. Ti'n hwnna? Dwi'n meg. Ie, mae hwnna'n mad. Be? Beicio modern newydd. Oh, cool. Cool. 100 mile an hour. Oh.
Drama. Oh, Yeah. nice. Combat shotgun, don't have any shit. Whoops. Aha. Oh, nice. Slurpee juice. Mae slurpee juice wastad yn defnyddiol yn dyw e. A fi am un. Shield potion, sorry. Shield potion yn eitha da hefyd. Shield potion. Shield Toilet. potion. Yn y toilet. Master, what's my name is I say. Master, master. Methu aros I cysgu heddi. More shattered. Ti. Proper. Wythnos hir. Wythnos hir. Oh, yeah, please. O, fi gyda un, sorry. So, dim angen doi Cobra di Mars os e. Na, ond yn silly. Epic, though. Ond na. Ah, lle mae o? Fan hyn, dewch yma. Fan hyn, ti lliwa fi? Dewch yma fan hyn. Fanna. There in the corner. Fanna? Yeah. Cool. There in the spot. I'm Dwi'n gwybod beth o gwerth. losing Iawn, efo dda, my iawn. religion. Iawn, lle dwi'n... Dwi efo gymaint dwi am gael, dwi'n meddwl. Yeah. O, so... Just fi, saethu drone. More boys. Ras, iau? Rhaid ni mynd? Yeah, come on. Rhaid ni mynd. Ond Coeda na. fi lan fan hyn. Okay. Coeda fi lan fan hyn. Alright, okay, fine. So mae rhaid I ti, though, os ti'n mynd i wneud hwnna, mae rhaid chi fel mark a spot I ni gyrraedd. Wel, dim yn mark o middle y map neu rhywbeth, just achos ti'n gwybod ni'n joio wneud hwnna, ydyn ni. Na I just dilyn ti, actually. O fan hyn, starting line. Okay. Right, okay. A ble... Si ar y chwyth. Okay. Fan hyn. Gorffen. Gorffen. Fan hyn. Alright. Just, oes rhaid ni stick at y hewl? Yeah. Alright, fair, fine. Okay. Barod. 3, 2, 1, go. Okay. Oh, whoa. Red flag. Yeah, ti'n iawn. Right, okay. GG's. Damn. GG's. Cheater. Sorry. Had Lewis Hamilton, Silverstone last year. Are there? Nah, year before, sorry. Okay. O, fi ddim eisiau hwnna. Ydi shield bubble, dwi'n hwnna wrth gael. Fi ddim yn gwybod. Fi heb I'm not sure. I think that's a Tymor W, boys. Yeah, Oh, come on. gyda fi, boys. Ble ti? Full team. Ready gi ffwrdd then. Nah. Joke. Pwy'n a taflu sheet bubble? Fi. Doedd dim hwnna'n trio taflyd. Morg. Be? Well, O, fi lawr nawr. Damn. Oh, sorry boys. Emrys. oh! Beth sy'n bod gyda things, man? Blinking, eh? Mae'n un tap Emrys. Mae'n fan hyn. Right ar pin fi. What? Tactical pistol. Oh man, come on, mae rhaid ni cael y dybiau yma.
Dabia! Right. Un mwy game So i fi. legendary guns are we good? Mor fel cymryd amser i cael y guns a bod yn barod and then... Get in. Oh well. Sorry, nes I wneud bad move yna. Don't give up. Even while you're downed, you can open doors, drop items, and access your inventory. Oh. Good. Use shield items to increase the total amount of damage you can take. Okay. Don't give up. Actually, fi angen checio, fi'n credu ma... Cut o ti mas. O, ti mewn fan gwbl. Sorry am hwnna. Right, ti mewn nawr. A ni wedi addasu. Gangnam Style. Whoop. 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 Whoop and Gangnam Style. Whoop. In the party. Gangnam Style. Whoop. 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 Macarena. Mae dy fi Macarena. Ah. It's a lady. Whoop. Macarena. Whoop. Whoop. Macarena. Macarena. Oh. Thank you, bus driver. Thank you. Ble ni'n mynd i neidio am yr un Thank you, olaf bus nawr? driver. Thank you. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Thank you, bus driver. Ydw i'n jumpio fel dim mynd o dro? Ddim yn gwybod. Fi'n siŵr. Ydyn nhw wedi patch fe falle. O, falle. Fi'n credu ti angen dweud diolch. Fi fel arfer Thank jyst you, yn dweud bus thank driver. you. Cofio bob amser. Cofio bob tro. Paid ag anghofio dweud diolch. I can't do record this ages. Yeah, classic. Diolch Ior. Yw Ior. Iori. O, mae hwn yn definitely... Derin poffer. O, I fyny yn y coedion Ribena. Oh, man, that's right. i fimto. Loads fel hyn. Wow. Oh, hello. Uh-oh, dim gun. Oh, no. Na, dwi'n gwyn chweith. Da fi gun now. Greetings. Hello. Oh, God. Dead you are. Oh, God. Fi'n cario ti yma. Wow. Yeah. Oh, nice. Who'd live in a house like this? Help us. Okay. No. Wait till Fi di lladd dau. Right fan hyn. Mae'n reso. No, dewch fyny yn I fi then, a na I cael ti. Na, mae'n un o fanna. Okay. Ie, mae ar ti ddim. Oh, ammo! Shit! Oh, there comes Simon. Nice. You looked say that. Pam dwi'n gwybod am y seithau. Right, here we go. Os ti eisiau revive ar un pryd mae'n gyflymach ond... dim ots, actually. There we go. Diolch, gents. Ti eisiau iechyd? Mae dy fi spray. Iau? Na, ti ddim eisiau. Ie, gwaith. Dewch yma then. Ti'n chi dod I'r be? i'r roof i sprayo fi bato, please. Okay, roofy. Bydd shield fyny to. Sut ti'n... Bydd Dewch o yma. to? Sef fi'n neud mo ti? Just neidio, ond dal yn mewn. Ydy o'n I actually don't. helpu ti? Diolch. O, bydd o'n rhywun o fanna. Emrys, ti angen spray hefyd, bad. Ynddo, a ni'n... Dewch yma then. A ti'n cael ei gantau ti? Dead. Okay. O, mae'n out. Just dim ammo gyda fi, boys. Pwy sy'n syth I ble? Nice.
bit late to the party, Muck. Oh my gosh, ddim am. Sfi literally ddim am o. O na. Rhaid fi... Rhaid fi rhedeg o Wel, hyn. dewch yma, bydd am o fan hyn nawr mewn eiliad, os ti'n aros fan hyn. Na, paid redeg i ffwrdd, bydd e fan hyn. Just go ahead, Bill. Emrys, dewch yn ôl, boi. Reroll. Dwi'n off i munition slide. Gweld, bydd e'n dod nawr. Bum, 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 get down. Oh, boom, boom. Get down on it. Da ni. Get down on it. Da, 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 da. Get down on it. Chicken nugget. Y drysau yma yn really, really cool. Chyd i gweld nhw? Ie, maen nhw'n nice. Satisfying. Mae yna medkit os mae... O, rhywun mewn fan hyn! On yn ti, you silly Billy. Oh, you're annoying. Bydde ti gorfod neud hwnna. Stod fan hyn, Mwg? Ie, go on. Stod fan hyn? Ie. Stod fan hyn? Na, mae yna things Sy'n fan hili hyn. fyny. Da, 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 da. Fes i gael fi fan Ti'n fel fi'n aros am Mr Miyagi i wneud y session. Ie, mae yn, ie. Definitely Karate Kid vibes. Cobra Kai, like. Cobra Kai. Ie. Mae cyfres newydd yn dod mas am dolyg eto. Wel, mae'n neud hwnna bob blwyddyn, though, so... Hyn yw'r olaf bod, ie? Fi ddim yn siŵr. Iawn. Probably, ie. O, mae e. Don't Gos fi am stop sushi. thinking about tomorrow. Right, ti'n dod. Get down on it. Get down on it. Ba-da-ba-da. Oh, bring it. Bosh. Go on then. So ni'n mynd lan y mynydd ma, ie? Ie. Okay. What? Yna'n class. Okay. Mynd ar nhw, boys. Mynd ar hyn, fyna. Be? Sefyll ar hwnna. Yn newydd. What? Yna'n class. Beth ni'n siarad am? Oh, fel geezer things, was it? Yeah, sefyll arno fe. Right, so. Sefyll arno fe, cwyddoch chi fan hyn. Thing. Just sefyll arno fe, Mwg. A wedyn cwyddo ti ar y... Cwyddo ti fan'na, right? Oh, cool. Whoa! Okay. Oh, that's really cool. Yeah, man. Newydd. Nice. Da-da-da-da-da. Get down on it. Get down on it. Chicken nugget. Ba-da-ba-da. Ie, mae'n diddorol bod Epic Games wedi penderfynu, a falle nhw'n neud hwn ar bwrpas, dechrau'r tymhorau Rocket League a Fortnite o fewn 8 nos o'i gilydd. Don't know os That's weird. fel plan thing fel, o dyma, you know. No, yn yma. Ble? O, ma. Ble? Pobl? Okay. Yeah, Oes, pobol, dau. Come on, ni'n dod. Ti dal yn Ti'n dod yn galed. Am dan chi, de. O, wrtho fi. O ie. Mae'n lladd un. Un yn mynd lan y thing, fi'n meddwl mo. Nice. Nice, boys. Down team. O, sy'n... Great job. Sy'n cancel pin? Fi ddim yn siŵr. Just mynd mewn y map a gwasgu... Wel, ti'n chwarae ar controller ni? Na, mouse a keyboard. Just mynd mewn i'r map a just gwasgu left click. O, Right click. Left click. Seithi. I don't. Cool. Havoc pump shotgun. Fi'n hwnna. Hoffi hwnna. Right, gwell ni mynd o'r storm nawr, yeah guys? Oi. Go on then. Ti di marcio lle, ie? I glas, ie. Okay. Ni draw fanna. Get on it. Get on it.
O, ti di gweld Last of Us, Smoke? Yeah. O'n i'n gywir? Best episode of the season? Oedd e'n really da. Really da. Nes ti crio ar y diwedd? Nes i crio. Pan nath e dweud y peth ar y diwedd iddo hi. Na. Like, yeah, maen nhw'n like... Mae'n trin hi fel... Fel Fel merch ei daughter hunan. nhw, Ie. yeah. Ie, mae hwnna'n cool. Mae'n dressed like, nice. Mae'n dress, mae'n nice, ie. Pwy sy'n Ar fi, sefyll boys. ni? Ble, ti'n lli marcio? Wel, neb nawr. Okay. O, ti draw fan'na i ti? Ond mae... El truck over na. A ni angen mynd i'r O, fe. i'r Ble, zonage, ble? boys. Okay. Ble? Right above fi, eh? Ie, fan'na. Ddim gallu gweld yn rhywun. Oedd y ben Tom ydi. O, diolch yn fawr. Gold right up. Shall take that any day of the week. Da iawn. Right, okay. So, mae katana dy fi nawr o'r diweddiau. So, Okay. watch out. Da iawn. Gold star. 5 pwynt i Gryffindor. Actually, sut mae y game Harry O, Potter? ie. Yna mynd i ofyn o sy'n chi'n chwarae fo. Mae iau yna. Os dy ti fe hefyd, Emrys? Na, sgwni ddim byd idd am Harry Potter yn Na. gyffredinol, lle. So. Na. Fi di gweld pob Fi'n un meddwl o'r os... ffilms, os... ond fi ddim... Fi di ail gwylio neu... Fi heb darllen un o'n nhw, ond mae hwnna just fel popeth, really. Os nad wyt ti'n fan, sa'n meddwl fydd y game yn Ie. addas, really. Okay. O ran dealltwriaeth, you know, Yeah. details, etc. Mae dda. Good gameplay. O, pwy sy'n seithi? Ti'n marco fe? Mae loads lawr fan hyn. Ble? Mae Rai yn y zone fan hyn. Who's just bach rhwng chi? Mae Rai yn seithi at y fi fan hyn. O, lle de? Fi'n dod at ti Emrys, cos fi ddim eisiau marw o'r storm. Fi lladd yna, ie. Nice. Ond mae loads i'r dde o Tymor, right? Okay, na i aros i'r chwith then. Dau wyth ar ôl. Come on, boys. Oh, shit. Bach o positioning now, fi'n meddwl. Yeah. Tactegol, tic-tacs, come on bawb. Danny. Wow. Oh, dwi just about yn cyrraedd dda. Na fa. Right, ni'n mynd i'r tŷ yma, uwch ben fan hyn. Oce. Iau? Yep. Rhys? Ie. Right. Mae yna rift rhywle draw fan hyn, so... Oes e? Falle fydd yn syniad yn... Fi'n meddwl mae'n syth i'r... Mae hwnna'n eitha good spot fan hyn fel sniper. O, mae rhywun di mynd lan. Da. Marco fe. O na, ddim hwnna. Gweld fanna? Rhywun fanna Gwe. yn neud... Ceisio mynd lan i'r anes te, cos mae'r anes yn y zone. Alright, A hefyd, ni allai cael peaks arnyn nhw, yeah. fan hyn lo. Okay. A zipline right ar y ping hefyd, right? Good. Yeah, good peaks fan hyn o pobl sydd yn dod ma. Brilliant. Great peaks, actually. Gyda dim yn deud, come on boys. Wel, dyna beth e. Come on! I'm Danny.
Ti'n bynd ar ben tor thing hefyd. Byn ni'n... Good. Gweld nhw fyna? Mark nhw? Fi yn. Sorry. Silly. Oh, God. Oh no! Oh, boys. I fucked up, sorry. Ta. Tri nhw? Mog, Be? I'm just looking to... ti'n gallu cael zipline lawr i ôl fi, please? Yeah. Shit, neud. Nes i cympo off. Be mae'r zipline nhw? Ga fi ffeindio, oedd gyda fi good position fel yna yn seithi nhw, but na i dod yn ôl ti. Achos ni wastad yn gallu mynd nôl lan ydyn ni. So. Os ni'n gallu cael zone nesaf hefyd, ni'n gallu just campol am fan'na i fod yn... Yeah, bydd hwnna'n great. Ydych chi gyd yn gwybod o'n? Can iawn Yeah, gwybod? o rhaid i fi gael... Na, na, ni dod ddim. lan. Bas i fi ddim, Mog, bas i fi just yn cael rift fan hyn a wedyn mynd syth i'r zone. Yeah? Okay, go on then. Cos dim ond munud sydd gyda ni ar ôl. Okay. I mean. Go on then. A fi riff, ble oedd y Fi wedi riff? cymryd e. Ie? Ie, a wedyn, fi 'di gweld. just cael y mynydd lan fan hyn. Hwna'n smack bang yn y canol hefyd. Ti di marcio Mae Morgan yn mynydd, hoffi ie? hwnna. O, mae'n rift ydi Mae mynd. riff di diflannu. Oes un arall, mae cwpl o gwmpas. Oh dear. Nawn ni just mynd ar ffot i ti, O'n i fi'n credu. Oedd o literally dyfonu fel ddim dan o fan. Ie. Nawn ni just redig dros y top, Emrys. Ie. Unless ti'n gweld rift ar y ffordd. Ie, dwi'n just searchio round. Dwi'n mwyn yn gwybod beth o'n Na, fi. Dwi'n sbio. Right, mae hwnna'n mynd i bod yn progress fan hyn, fi'n credu. Ond, awn ni gyda'n gilydd, so dylai bod yn oce. Dwi'n gallu edrych mas amdano chi unrhyw boys. So bydd rhaid mi lawr fan hyn a nôl lan y mynydd. O, risk. Pawb o fan'na? Awn ni mynd round then, awn ni mynd y ffordd. O, ie. Awn ni Dwi'n mynd y gallu ffordd gweld i. nhw. Ie, mynd o gwmpas, byddai'n tynnu sylw nhw. Nice. Watch O, 123 o'n nhw. Rwy'n wedi reso. A fi allu gweld ti nawr, iau. Un fan'na. Mae cwpl o gwmpas fi na, boys. Okay. Cwpl yna. Mae lladd un dro fan'na. Loads yn amlad fan hyn. Gweld nhw ar y bont. Knockio un. Knockio dau. Yeah. Good help, Mog fan'na. Mae un tu ôl fan'na, boys, right? Ble? Right tu ôl fan hyn. Un dod bach yma. Lladd un ar. Un ar y bont tro fan'na. O, rhywun is syth o flaen ni. O, ar fi, boys. Ar ni. Nice. Couple o dan wedyn. Fan hyn. Ie, fi'n meddwl hwnna'n... O, yn dod lan, boys, yn dod lan! Le? Beth i weld? Nice, boys. Whee! Good. Ie. Ble? Reit, na i dod gyda ti. Oedd e'n literally yn y canol yma. Un tap fan hyn, one tap, Og.
Do you got my seat? Yeah. Fi'n off. Yeah. Oh, Knocked. cadw out of it. Yeah, ti mog fi'n meddwl. Dwi'n dweud, pen siai. Oh, sugar fi lawr nawr. So unwaith mae fe lan. Gwylio. Dau o chi. A ti'n gallu dod i nôl fi nawr. Un o chi. Emrys, ydyn nhw'n clutch. Ydyn nhw'n really clutch, da. Class. Ti just i ennill yn y game fan'na fi'n meddwl. Os ti'n troi round, mae'n stopio'r ifau fyny. Yeah. Oh, God. Oh, man. Right. Ydyn nhw'n really clutch, though, actually. Nice one, boys. 3 yn erbyn 2 3 yn erbyn 1 yn erbyn 1. 3v1v1. So, Right, should be a win, boys. Dewch yma os ti angen iechyd. Splash of it. Nice, pal. Oh, I like this. It's like a shower then. Okay, driving in. In. Oh, go. yes! Dwi'n gallu gorffen nawr, guys. Oh no! Only 1 kill off 20 bomb. On, yes! 19. GG's, boys. Yeah, match stats. 2 elimination, 4 assists, 1 revive. Nawn ni ddim poeni am accuracy, ond dyma 29%. Bash. 1207, headshots 6, distance travel 4 km. Yeah, come on, pal. Yeah, well, dyna ni. Fi'n credu hwnna'n ffordd perffaith i orffen y stream. Beth ti'n meddwl, yes, Iau? Yep, perfect. Gwych, hapus gwneud yna. Wel, pob lwc Hapus y gwely. i'r diafalod. Fori, yn Coventry. Diolch. I ffwrdd neu gatre? Gotcha. Oh, nice. Okay, cool. Yep. Gwylio game GGs. Cymru a Eidal fori. Oes siawns dyn ni, boys? Na, guys. Na, guys, okay. Digon teg. Wooden spoon blwyddyn yma. Fydd sgwar yna. Na. Just Clutch, cicio, ni just right. cicio fe'n ymlaen. Anyway, pob hwyl iau. GG's, boys. Ta-ra. Right then. Emrys, na rhaid ni creu amser i edrych ar y stuff yna, a trio'r gesta. Fi'n credu bod rhaid ni perswadio ynglyn â... beth oedd yr issue? O'n nhw'n dweud? Verification? Crow. Rheswm, mae'n mwy general na Owain, really. Mae'n di gestar actually heb di bod yn llwyddiannus iawn o beth fi'n ddall. Fel, oherwydd, mae pobl yn... mynnu... Mae Twitch eisiau chdi verify y numbers, a mae pobl yn bach yn sketch am hynna, yndi. Yeah. So... Digon teg. Yeah. Okay. Right. Okay. Yeah. Yeah, go on. Yeah. Yeah. Na. Mae hwnna'n ffain. Gallai neud hwnna. Yeah, fine. Gaf fi just neud yn gyflym. Okay. Oh, just fel y OBS thing yna then. Just fel y OBS Ninja chi'n gallu creu.
Na, ti'n gallu... Na, ti'n gallu neud hwnna gyda €1 os mae'n gallu cofio'ch thing. Achos o'n i di edrych mewn i fe gyda just yr un dreigiau ar gyfer chwaraeon, a ti'n gallu neud rhywbeth fel yna fi'n credu. Ond anyway, mae'n ffain no. Okay, gaf fi just check yna. So display capture. Okay. Wel, nawr fi ddim angen hwnna. Na I swapio fe nôl i'r double screen I munud. So... Right, os dwi'n newid hwn I fanna. Oh. Oh, just brilliant. Hwnna'n ffantastig. Okay, na I symud hwnna draw. A hwnna draw. Discard. Pam hwnna fel na, fi'n siŵr. So newid hwnna I transform fit to screen. A dyna ni. Os ni'n mynd I... Symud hwnna fanna eiliad. A roi... we need the window. Right. Just aros nawr I... Right, I just... So, na I just symud ni ymweliad achos ma... Dyn ni uwchben fan hyn. So, na I just roi ni fanna a fanna. Yeah, go on. Esbonio, be ti eisiau fi roi ar URL? Yeah, video.ninja. Yeah. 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 Oes. Yeah. Oh, mae'n dweud, the guest, mae yna tick boxes. The guest can see the director but not other guest videos. The director will be performing as well, appearing in group scenes. So I roi hwnna hefyd. Yeah, okay. Preferred video codec, mae'n dweud default, VPN, default, okay. Enter the room control center in the director's role. Show me some tips. Join the room, yeah? Neu enter the control center. Right. Oh. Hwna'n diddorol. Okay. Yeah. YnChwarae -test. Yeah, no, sorry, fel space test, yeah. Yr un peth. Na. Na.
Okay. Yeah. Oh my god, ar gyfer y rasau retro nawr, we're on to a winner. Mae hwn yn mynd i fod yn briliant, achos ni'n gallu customeisio pwy audio things ni eisiau fel separate things, ydyn ni nawr? Yeah. Okay. Okay, yeah, copy link. Neu roi I ti ar Discord. Yeah, dyna ti. O, mae hwn yn cyffroes. Neu test yn chwarae, fi'n credu. Test gap yn chwarae. O, hwnna'n cool. Okay. OBS, yeah, mana OBS, a direct solo view of the audio stream, but with nothing else. Its audio can be remotely controlled from here. Ooh, okay. Yeah. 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 Ah, okay. Oh, mae hwnna'n cool, ynddo e? Yeah. Okay. Yeah. Eisiau fi cael hwn neu just gadael e lan? Ys dim os, oes e? Okay. Gorfod. Okay, so na I agor un. Ah, okay. Right. So go on. Beth oedd y link? Okay. Guest star. Does dim byd dodgy yn mynd I popo lan nawr fod na ffilm o'r enw Guest Star X-rated neu rhywbeth. Na, mae'n ffain, mae'n ffain. Yeah, fi gallu gweld e, sorry. Yeah, about Guest Star. Requirements, broadcast. Google web browser. Oh, phone verification. Okay, fi gallu gweld hwnna. Right. Begin no program. O fewn Twitch. Yeah. Beth yw'r quick action? Yeah. Yeah. Right. Right. Nah. Okay. Right. Nah, mae'n fine. So, create a dashboard, video producer. Stream manager. Yep, VR stream manager. Yep. Yeah. Yeah. Yeah, fi gyda nhw, yeah. Yeah, start guest star, yeah. So click on next. Got it.
Right, choose. Right. Okay. Right. Okay. Mae'n dweud select camera and microphone. Mae'n dweud set up camera and microphone gynta though. Ond fi methu defnyddio fe achos mae fe ar y stream. Yeah, I'm just on now. Game capture. Just write game capture. Fel Fortnite, okay. Ble mae fe'n dweud guest, select guest star. Right, next. Guest slot. Oes wir. Ar y dde, fi'n gyda un guest. Ond fi ddim gyda invite slots fel ti'n dweud. Alright, okay, falle... Backstage. Guest star settings, mod settings, audio and video, help and FAQ. Yeah. Beth os fi'n llusgo hwnna i'r stream? Ti'n gallu gweld, achos dim byd fel special neu gwahanol. So ti'n gallu gweld nawr... Oh, dyna pam, okay. Start by copying individual guest slots. Okay, yeah. 2 guests, okay, yeah. Right. Yeah. Yeah. Right. Yeah. So os fi'n cael yr OBS Ninja nawr hen ti, gallwn ni roi e yn y feed yna. Slot, copy slot. Yeah, sut fi'n neud e ddo? Mae'n just wneud individual guess. Mae rhaid I fi roi browser source. Mae rhaid I fi roi rhywbeth mewn fyna, so... Okay. So just click your button. Okay, I see. Okay. Oh, sorry, yeah. Invite guests nawr. Invite guests. So os fi'n roi... Emrys. Oh, yeah. Got it. Yeah. Oh, okay. Yeah. Yeah. Right. Oh. Oh, no, mae'n eitha cool. Yeah. Os fi'n gallu mute ti fan hyn ar fyna hefyd, so yeah, mae'n brilliant, yn dwi e? Oh my god, mae'n mor clir. Ti'n gwybod beth, gyda dy FTTP internet nawr a DSLR ti, oh my god, mae'n mor clir, yn dwi e? Yeah. Wel, fi'n credu mae'n peth neis bod ni'n kind of yn hyrwyddo, fel ni wastad wedi wneud, ond cyd hyrwyddo streams i'n gilydd trwy ni'n bod ar... Yeah, yn Twitch, mae'n rhoi'r notification yna mas, a bod e'n linked, achos... Yeah, so ni'n colli unrhyw beth wedyn, tiod, mae just fel... Yeah, mae'n eitha neat, yeah. Oh, cool. Yeah. Show on stream, yeah.
Mm. Ah. So beth ti'n meddwl... So os fi'n toglo fe ar nawr, beth sy'n digwydd? Ydw. Yes, push guest. Be? O, fi ddim yn gwylio'r stream nawr, so fi ddim yn siŵr... Okay. Na i edrych ar ochr yma, ar y thing arall. Ah, okay, sorry. Finish it. Finish setup. Okay, mae'n dweud pushed, ond eto, os fi'n mynd nawr I Twitch... O, ddim hwnna ddo, y Twitch yr actual hwnna. Yeah, fi ddim cweit yn siŵr. Pushed, yeah, mae'n dweud pushed. Remove from stream, tick. Yeah. Do. Yeah. Ond tybed os mae un o'r overlays ni yn cyfro ti? Dyna ni synwyr? Just yn wondro be... Achos... Fi ddim... Yn thing fi ar OBS... Video Ninja ti. Ydy. Ond os fi'n cael gwared o Video Ninja ti nawr... Yeah. Okay. Yeah, fi ar requests nawr fan hyn. Ond ddim byd wedi popo lan. Okay. Get started. All Twitch users on my channel. Only certain Twitch users. Audio only, guess. Start request. Okay, nawr mae fe ymlaen. So dyle ti gallu neud e nawr. Yeah. Oh, wow. Okay. Okay, so we gallu gweld plus. Waiting for guest to connect. Slot guest. Send us guest slot 1. A ti mewn. Yeah. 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 Fi'n gallu gweld sut mae'n handi ar gyfer fel podcast neu grŵp o bobl. Yeah. Ah, okay. Right. Yeah. Sort o hwnna. Yeah. Yeah. Ond sut, be fi eisiau gwybod yw sut ydw i'n customeiddio fe nawr I bod ble fi'n rhoi ti, like, sut ni'n integreiddio hwnna gyda OBS setup?
Lan y top, neu? Ie. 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 Just roi mewn fanna. Ie, okay. Right, webcam row. Fel group thing, obviously ddim hwnna, ond fel hwnna, so ti'n meddwl, ti'n dweud bod hwnna'n gwell? Dwi'n meddwl fod o de, ond illa just fi sy'n meddwl hynna. Ie, oce. Ond, aspect arall eisiau nghofio sôn i Owain dweud, o diolch yn iwsio Chrome. Ie. Ond dim rai fel iwsio Chrome, felly di logio fewn ar Chrome. Ie. A neud o, yr unig beth ti'n gwneud ydy neud y gestar. Ie. Dwi'n meddwl ti wedi neud ar tablet. Dwi'n meddwl ti wedi neud ar tablet. As long as mae'n rhywun... Cos mae'r links ar un peth. So as long as mae'r links yn bodoli ar OBS. Dyma rili ots pwy sy'n dechrau. Ie, ond mae hwn yn gweithio os chi gyda Twitch. Os chi'n gesu ddim gyda Twitch, so nhw'n gallu neud hwn. Na, sa. Ond, fel arfer, mae pob dyn efo... Mae hwnna'n pwyntig, unrhyw un sy'n eisiau bod... Ie, ond Twitch user, dim Twitch streamer, de. Ie, oce. So... Ond mae hwnna'n pwyntig, ie. Ie. Ond ti ddim, y podcast aspect, so mae arall ti wedi neud, hyd o'n os ti'n misio malu cachu a ffidlan efo symud stwff OBS, a ti wedi grwpio gas chdi gyd fewn i un source, ti'n cael un URL, a dwi'n gwneud chdi 4 camera, neith gestar neud o'n taclus fewn un box i chdi. Oh, nice. A dyn ti podio'r box yn gongol. Ie. Fatha ti'n dweud, podcast-wise... Mae'n perffaith yn dweud, ie. Ond fi yn hoffi... Ond cwestiwn arall sy'n hefyd bach yn bethau ydy, beth ti'n wneud efo sain, wyt ti'n wedi commitio i Discord sain, ti'n wedi commitio i... Fi'n credu cadw fe at... Ie. Un munud, fi jyst yn mynd i llusgo ti a newid stwff o gwmpas ychydig fan hyn am eiliad. Just achos, mae'r un yma yn neud... Gallu newid hwnna ychydig. So, mae hwnna fel na. Os fi'n cael y webcam frame arall a addasu fe ychydig. Chi'n gallu gweld fanna y safon... Go on. Ie. Yr unig beth sy'n bach yn crap ydyn nhw fella ydy'r ffaith ti ond yn cael un source gyda fi. A ti ond yn gallu dangos un source i fi. So dwi'n rili'n gallu gwachad stream chdi'n real time, neu wastad lag. Right. Actually dwi'n gwybod, dwi ddim yn gwybod sy'n wir, actually. Ie. Dwi ddim yn gwybod sy'n wir. Okay. Hwna di'r unig aspect dwi'n yn siŵr o. Right. Sut, so, Dwi'n ti eisiau fi joinio chdi, cos ti'n chwarae point and click adventure, a ti eisiau fi joinio chdi. Ie. So rhaid ni dal cymryd ar y porch, Discord i rhan i sgrin, de. Ie. Cos ma' na, allai dangos sgrin fi yn lle dangos camera fi, ond obviously, mae hwnna bach yn crap am yr holl peth, de. Ond it's just what it is. Really. Digon tig. Ond, fi'n credu mae'n gweithio... Mae'n edrych yn clir o beth fi'n gallu gweld ar y stream
o ran fideo ti ar y webcam. Dwi'n meddwl mae'n output efo ar higher resolution na... OBS fideo. Mae Owain, well gyda Owain fi yr Ninja. A dwi'n dall i boint o. Mae Ninja yn point to point, de. Mae'n siarad o computer fi i computer chdi, ie? Ie. Point to point. Tra mae Twitch yn neud o trwy... Dwi'n siarad o Twitch, a Twitch yn siarad efo chdi. Right. A mae'n middleman. Dwi o'r barn mae'r middleman yn helpu quality, cos dwi'n hitio... Yr unig lle dwi'n gorau cyrraedd ydy server Amazon. A mae server Amazon lot gwell unrhyw tu ni. Ie, mae'n wir. Ie. Ond hefyd dwi'n dall ochr o wain lle mae wain dweud, mae peer-to-peer y well ar certain aspects hefyd. Ond ydy cael reid o ddi, lle mae webcam yn OBS yn Video Ninja, dwi'n mynd bach weird, do. Ydy, ni wedi cael hwnna, a falle taw y straen ar byth Emrys sy'n digwydd, ond yn edrych arno fe fan hyn, mae'n edrych yn really clear, a... Ie, fi'n credu... Ond dwi'n heb di bod yn llwyddiannus o beth dwi'n gweld. Maen nhw'n pwysio fo. Dwi'n sy'n i fyny rhyw stwff Twitch, redag stwff, a mae o'n... Dwi'n mynd i job da o integratio fo de. No. Dwi'n meddwl bod y thing ffôn a dwi'n annoio lot o bobl, dwi'n meddwl. Wel, mae'n rhwystredig. Mae gymaint o pethau eraill lle chi gorfod wneud e. Os nhw gyda'r opsiwn i beidio wneud e, chi bach fel, pam nhw wedi wneud. Ond, mae fel authenticate, mae pawb gyda authenticators nawr am bopeth, ydyn nhw. Ynddi. So... Dwi'n gallu cwach di in real time trwy gestar, de? Ie. Os opsiwn i chdi dangos beth arall, ta just camera sgan eich opsiwn on? Be nawr, yn gestar? Yn gestar? Right, ga fi just clico fe nôl. Gestar... right, so... Ti'n cael rhannu sgrin hefyd, ta just rhannu camera? Ga fi share your screen, ie. O, hefyd? Gallai share a screen, ie. Oce. Dangos rhyw fath o gameplay neu beth, just rhywbeth. Ie, oce. Hyd o, so just yn sgrin. Right. Gallu fi just rhoi rhywbeth gwahanol mewn then, gynta. Cos os ti share your screen yn gweithio yn lag free, mae hwnna yn... So hwnna'n neu fi stopio talu amdan Discord Nitro dyn da. Rheswm dwi'n talu am Discord Nitro di, dwi'n licio... So beth dwi'n rhannu gameplay efo chdi neu wain, dwi'n licio ffaith fod yn 1080p 60. Ie. Wel, ti'n gallu actually rannu Chrome tab hefyd, fel option. So, ti'n gallu gweld hwnna? Ynddo. So mae sgrin ni wan. Ie. Mae thing ti'n dangos. Ie. Mae cameras yn gwylod. So mae hwnna'n... Handy. Handy, ynddi. Yeah, it's an opportunity for... Ond ti'n gallu clywed e? A number of players. In terms of we felt with... synced. Mae'n synced efo... brilliant. We haven't picked Ellen Wynn. Brilliant. So mae hwnna'n... A gyfer fel chwarae fel point and click adventure a neud y fath na o game, neu puzzle game, neu rhywbeth fel yna, mae'n gweithio'n dda. Hyd yn oed, bydd yn diddorol i ni arbrofi gyda'r syniad fel y ras retro yna. Ie. A os ni'n gallu chwarae o gwmpas gyda'r sources, achos gallu ti rannu guest slot, wyt ti'n gallu rannu stuff gyda fi then o ochr ti? Ie, hynna dwi'n trio meddwl on. Ceta, os na i... Os na i gadael iawn, leave gestar iawn. Ie. Nid request arall. So, allai pobl joinio chdi. Thing arall i si meddwl wneud efo hwn, iawn, oedd... allai di reid invite arall fi. Ie, wrth gwrs. So chdi'n gallu wneud IRL streams hawdd efo hwn? So chdi'n gallu cael OBS yn rhedag yn tu chdi, a dyn chdi'n just joinio camera chdi trwy hwn? Ie, hwnnw'n wir. Na, just camera. Odi e? Na, dwi'n methu rhannu gameplay. Oce, so mae hynna bach yn crap. Ie, ond bydd yn diddorol i weld os... Basically, ni eisiau gweld, os o'n ni'n cael
shootout rhwng Gestar a OBS Ie. Ninja. Pa un bydd yn gweithio specifically ar gyfer y ras retro na i gael fi, ti a Owain o tri lleoliad gwahanol i gyd yn rannu gameplay, achos wnaethon ni fe o'r blaen, a beth bydd yn really nice os mae'r link, os mae'r customization i muto'r pethau gwahanol. So os oedd un person yn ennill, gallai dweud, right, pwy bynnag sydd ar y blaen yn gallu cael yr audio nhw, y gameplay, a wedyn mae fe'n switcho unwaith mae rhywun yn pasio. Ti'n rhywbeth fan na, fi'n credu bydd hwnna'n really diddorol i'r gwylwyr. Dwi'n meddwl bod efo hwnna, sa fo mwy ar gyfer, dwi'n ag OBS Ninja. Mynd nôl i'r un o'na. Guest, OBS. Share screen with others. Don't entire screen. Ond ydych chi'n gallu bod yn fel fel co-directors hefyd gyda hwnna? Fi'n credu ti'n gallu. Dwi'n hynny sgrin. Hynny camera. Ie. Right, os ti'n rhoi YnChwarae fel... Thing. Oce, na edrych gesta hwn, iawn. Ie, na i gadle hefyd, achos oedd e'n diddorol, ond fi'n credu mae gyda hwnna ei defnydd, ond... Be dwi'n sy'n ni'n cael ydi, so hwnna'n handi i rhywun i jumpio fewn yn sydyn. Ie. Dwi'n mynd rhywun yn... Off top of men, rhywun yn dol bata neu dydsi fath. Dol bata eisiau dyr rhywbeth. Am hi'n ista ar soffa efo ffôn hi. Ti'n gwneud gestan efo ffôn li. Right. So, allu... OK. So, na I just submit. YnChwarae yw'r password hefyd. So, fi di roi nôl ar y stream ar ochr yma nawr hefyd. OK. Guess you others. Oh, yeah. Bydd hwnna'n really handy i gael co-directors. Achos gall fi, ti neu Owain i gyd penderfynu yma. Room settings. Oh, allow for remote co-directors, dyna ni. Enter a co-director password, so nawn ni roi yr un peth ar gyfer password yna. Right, so nawr mae dy ti'r hawl i wneud... Yeah. Change room video quality, ni'n gallu symud hwnna lan i 4,000. O, gallai copio'r link ar rannu os ti eisiau. Guest. Right, trio hon then. Capture groups, let's do it. Capture the group video mix. Guest joins with mae lot o options os ti'n edrych ar y stream o be chi'n gallu neud a ddim neud. Disable enemy, show active speakers, show display names, ask for display name, invite saved cookie, remote monitoring, allow for remote stat monitoring, hide audio only sources, auto select. Beth oedd y point then o'r remote thing? Only see the director's feed, mute the director. Customize. Right, on video Roy, allow co-directors to transfer guests. So, Pam... Huh?
Oh, right. Okay. So os fi'n rannu hwnna gyda ti nawr, a wedyn bydd ti mewn. Ma' hwnna'n cyffroes. Wedyn ni'n gallu gweithio fe mas gyda'n gilydd o ydy yn gweithio, ydy yn werth defnyddio neu beidio. Okay. Right. So ydy camera ti arno fe nawr, achos fi methu gweld ti nawr. Dyna ti. Okay. Neu roi ti nôl. Webcam row. Ond fi methu gweld ti nawr. Fi gallu gweld ti fan hyn. Ond pwynt yw, sut ydw i'n... Bleth yw URL ti? Os fi'n clicio hwn nawr, a wedyn fi'n rhoi e mewn i... webcam row fi. Invite a guest, fan hyn. Customize. Guess you... okay. So ti fanna.
Falle. Okay, wel, os ni'n... Ie, fi'n gweld ti fan hyn. Ie. Os fi roi customise i ar ble mae'n dweud invite a guest. Capture group scene. Show display. So, yeah. Ond gyda hwnna lawr, mae dal yn od achos os fi'n clicio'r link yma a roi... Yeah, os fi'n roi hwnna fan hyn yn y webcam row a ti ddim. A os o'n i'n neud y simple thing o'r... o ti fan hyn cyn, ond mae fel... a gweld os mae fe'n gadael ti wedyn. Invite again. Na i copio'r link eto i danfon i ti. Okay. Na i copio'r solo view link. Right, webcam row. Webcam. Multi-screen. Ti fyna yn luck? Neu hwn? Oh, ti wedi gyrru link Oh, okay. Ond, o leia, gallai copio hwnna a falle roi fel trydydd, fel multi. So os fi'n mynd fan hyn... Dangos ti fy OBS fi hefyd ar y stream so ti'n gallu gweld a be fi'n neud. So, webcam... Oh, of course, yeah. Toggle chat room settings. Oh, actually, yn fideo ninja, ydy yn rhoi... So fe'n rhoi'r opsiwn i fi screen share. Oh, share website, ond ddim web... Oh, fi gallu rhoi'r URL yma mewn. Na. Ond look, os fi'n... Okay, os fi'n rhoi hwn nawr. Ti'n gallu gweld hwnna? Stop sharing website. Okay. Okay. Mewn Discord fi'n gallu, ond ddim yn fideo ninja yma. Yeah. Fan hyn, yeah. Yeah, mae ddim yn gweithio. O, mae yn nawr, yeah. Oh, yeah, screen share room. Select screen to share. So, pass screen ti eisiau.
Okay. So na I rannu Discord rhwng fi a ti. So nawr, yeah, so nawr mae rhaid I fi mute o, so fi'n cael doubling up nawr. Fi ddim nawr, o, siarad eto. Yeah, fi'n cael fel echo. So rhaid bod un o'r things yma fi angen mute o. Hwnna'n muted fan hyn. Hwnna falle. Yeah. Mae'n siarad. O ie, os fi'n deffo yr un diwethaf, sef y Discord, mae fe'n gweithio eto. Perffaith. So it's fine. Yeah. Just bach o teething things o gwybod, ond... Yeah. Rhywbeth I fel am. Capture a group scene. O, dyna ni. Using OBS or other studio software to capture the group video mix. Customize. Hide audio only sources, pro audio mode, use H.264 codec, show active speakers, green background, fade in videos, animate mixing, show display names, add margin, unlock video bitrate, increase sharpness, force mono audio, crop video to fit vertical video mode. Right, so os dwi'n rannu hwnna gyda ti nawr, falle bydd hwnna'n diddorol I... Be ti'n meddwl? Co-director. Ah, okay. Okay. So os ti'n mae'r auto-add guests, a ti'n ymuno gyda hwnna nawr, ta be sy'n digwydd, achos hwnna yw'r group scene thing. Why? Stop sharing. Right. Yeah. Yeah. So dyna yw'r dau grŵp. Yeah. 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 Yeah, ond unwaith ti'n gwybod, I suppose. Yeah. Yeah. Ond diddorol. Yeah, fi'n credu byddwn ni'n ffeindio... Fi'n credu mae angen ni... Os fel hanner awr neu awr gyda fi, ti a... fi, ti a Owain I just thrasho mas... Just beth... Set o fe lan unwaith, cadw'r links neu rhywbeth. Yeah. Let me just query about an audio mixer. That's all I'm gonna do. Okay.
What? Password incorrect. YnChwarae. Ah, oh, wrong. Okay. No, yeah. Ooh, Stardew Valley. Yeah, don't pick it up, Dilly. No auto says. No? No. Sai fel yna. Audio settings. Oh no, hwnna'n audio settings fi. Yeah. So, yr unig beth fi'n gallu neud ydy show... Isio gael music o'n isol. What? Hwnna'n syniad stupid. So, os dwi'n rhannu window, Yeah. dwi'n methu... Yr unig beth dwi'n gallu neud lle either rhannu Chrome tab a share tab audio, neu entire screen a share system audio, ond isio hwnna ydy ti'n mynd i cael microphone a bit chdi nôl. Yeah. Mae hwnna'n siomedig. Na, mae hwnna'n... beth am os ti'n rannu... O na, ti'n methu rannu fel Elgato, wyt ti? Wonder. Na. Music o'n isol. O, mae hwnna'n siomedig. So, mae hwnna'n siomedig, de. Yeah. Achos mae'r syniad yna o'n i'n gallu kind of... Hynny sain. Wait a sec though, os ni'n neud hwn fel just classic video ninjas a nid fel a group thing, fi'n siŵr gallen ni gael ei gweithio. Dwi'n meddwl bod yna wir. Ai dreo am. Gallen ni trio fe. Achos os fi'n just yn dweud video ninja, right? Leave site. Dwi just yn na, yr un opsiwn na. Yn window, ti'n beth i rhannu. Ond os ti'n mynd, ti'n gallu rannu Game Capture HD60 Pro. So, os ti'n rhoi audio... Oh, yes, ti'n iawn, actually. Yeah, na. Does na ddim Elgato option. O, communication microphones, bydd hwnna'n neud o? Ie, na, gos ond... Yn yr instance yma, dwi ond sy'n dangos Stardew Valley chdi, ond sain Stardew Valley, de. Ie. Na, fi'n credu, os ti'n rhoi Communications HD6 Pro, Game Capture... Dwi'n meddwl, mae hwn wedi capture bod dim... Dwi ddim nawr. Dwi'n wedi dewis y bydd an. Right, trio hwnna. Record and share your gameplay. So, be? Ie, mae HD60 yn mynd... Be dwi'n dweud ydy, mae gen i fi lot o synnau ymlaen ar computer rhan oes. Oes. Ond yr unig beth dwi eisiau chdi cael gen i fi ydy sŵn y gêm, de. Ie, ond be fi'n mynd i wneud yw fi'n mynd i rannu gyda ti nawr, be fi'n ochr ti, a ti'n gallu dweud, achos byddai'n siarad gyda ti, byddai'n gallu distinguish, gallu dweud os ti'n clywed y ddoi neu beidio. So, hwnna'n best test. Dwi'n mynd at beth ti'n neud rhan. So, right, just cymryd hwn nawr. Ie. A dweud wrth fi os mae fe'n pigo fyny fi'n siarad a hwnna neu just hwnna. A fi'n credu taw just a gameplay. Mae'n music y chwarae o'n. Yeah, exactly. A ti ddim yn clywed fi dros O ia, ond Xbox 360, Xbox 360, ie. Yeah. Be dwi'n ydy, os dwi yn mynd â Elgato trwy computer i capture computer. Oh, right, okay. Ond os ni'n neud consoles neu misters, gallu ti neud e then? Ie, bysa.
Dyna'r unig ffordd. Os fi'n cael Frankenstein NES tu ôl i fi, a ti'n defnyddio dy Mister... Dwi ddim yn meddwl fod Elgatos yn licio iwsio 2 lle ar unwaith. Be ti'n meddwl? O na, mae'n on gyda chdi OBS yndi? Ie, mae'n neud e nawr. Ie. Actually, de. Fi'n credu bydd yn ffain. Share source gameplay. Siôn na rhywbeth efo... Share source gameplay. Dwi'n siôn na rhywbeth ych chi'n gallu neud yn OBS i hun, sti. Lle chdi gallu share y source, ie? Ie. Wel nawr, gyda OBS Ninja, os ti'n cymryd y link yna, mae yna rhywbeth sydd yn dangos OBS audio hefyd yn yr update diwetha, a ti'n gallu mute fe a unmute fe. Nôl cyn o'ch chi methu. Si nawr, os fi'n rannu hwn draw ar y main screen ar y thing, OBS Ninja 1, ti'n gallu unmute a mute hwnna. Dwi'n mynd at beth ti'n meddwl o'n. So, yn yr audio mixer, o'r blaen, oedd e'n poen achos o'n i'n cael trouble gyda pobl yn rannu stuff a ddim yn gallu customeiddio Discord, like OBS Ninja specific pobl a mute fe, oedd e ddim yn hawdd iawn, ond nawr chi'n gallu neud hwnna. Ie. So... Ie, dwi'n meddwl ti'n dall beth i'r problem. Be dwi'n dweud ydy, so ddim ffordd i fi just gyrru gameplay a efo sain i chdi. Unless ti'n defnyddio eich game capture card. Ie, game capture card, iwsio o'r camera, de. Ie. So, os ti yn defnyddio fe fel na, then... Mae'n gorau bod ffordd yn ei byd yn eisiau neud, mae'n gorau bod... Ti'n meddwl, ie. Erbyn hyn. Share. Friends. Ie. Mae'n gorau bod. Ond, wyt ti'n gallu gweld y pwynt o... Mae dy ti built-in game capture card Elgato, os e, anyway. A dwi gyda un. Fi ddim yn gwybod os mae gan Owain un, ddo. Be dwi fel ydi, fatha, syniad ysgol i'n pen fi heddiw ydi, rhywbeth fatha heddiw wan, fatha... Ni'n chwarae Fortnite, ie? Ie. Dwi'n chwarae Fortnite a ti isio fi a pwy bynnag yn fach yn hefyd, de? Ie. A gallu symud rhwng bob un, de? Dwi'n teimlo sydd dath i'n neud o blaen. Ie, OBS Ninja wnaethon ni neud e. Achos ti gyda gwahanol web browsers, wyt ti? Per person. O, dim sain yn cael drosodd o, ie? Ond o ddim sain, oedd just sain fi, achos o'n i ddim di llwyddo i neud hwnna. Hwnna, dwi'n gweld yn stupid, ie, mae'n stupid, a ni ddim di gweithio hwnna mas. Achos, os ti'n defnyddio emulation trwy eich PC eich hunain, does e ddim ffordd o cael e fel separate thing, ar wahan ni'n mynd mewn i'ch volume mixer, ond wedyn mae'n mynd yn ofnadwy o messy. Ie, mae'n mynd yn... Ti ddim eisiau gwneud hwnna, ti eisiau fe fel separate track, wyt ti? Fi'n gwybod sut wnaethon ni fe. Wnaethon ni rannu fe ar Discord. Dyna sut wnaethon ni fe, achos ti'n gallu share with audio ar Discord, just bod e'n... Oet. O'n i ddim yn cofio os taw application is screens. Un o'r ddau chi'n gallu, a y llall chi ddim. Alli gallu brofi gyda hwnna. So ni'n rhoi... O ie, ti'n gallu, look, smooth the video... O na, ddim yr un yma. So, ddim screen share then. Rai bod e'n... applications... Siam efo'r un OBS Ninja yma de. Ie. Mae'n siam. Mae'n siam de.
Yeah, we just yn... Share gameplay with friend. Share gameplay with to friends OBS. Stream to a friend, which is it? Oh, no. Kieran streams to how boys do mas hefyd ond cario ymlaen bachgen. Yeah, ni'n mynd mewn i proper tech gweithio mas stuff ar gyfer streams y dyfodol. Source. Share source remotely. Okay. OBS that. How to source multiple offsite streams outside. Wait a minute, sure. Use OBS or reflector. No. Oh, how to use OBS-NDI toolkit with Twitch Studio. If you do not have this, Yeah, man, share screen share source. No, I don't know. Mae'n y ffordd o fi'n gallu rhannu just un source allan. Right, okay. OBS. Yeah. Allan. The fuck's that? Separate audio in OBS. Oh, mae'n dweud am fel... don't worry. Voice meter either. No. Oh, paid am cael voice meter. No. I mean, you don't have to do that. So, installing separate audio plugin. Application audio output capture. Ooh. O, falle mae hwnna mewn hwn, actually. So, os fi'n mynd mewn I sources, a rhoi add, a rhoi application audio capture, mae fe mewn beta mode fan hyn. A create new. Sbynach. Lwti. Sorry, nice symud e gyd. O ia, hwnna dwi'n iwsio anyway. Ydy e? Application. Ia, fel sydd dwi'n neud audio fi. Ond sut ti'n rhannu hwnna wedyn, ia? Ie, hwnna'n wir. A sut ti'n separate nhw hefyd? Mae audio fi'n separated. Dwi'n mynd capture desktop audio ar y feli. No. Dwi'n capture audio ar wahân. Ond sut ydw i yn... Dim rhannu scene, dio. Wyt ti'n neud? Ydw i... What hynna, da? Hynna, da. Has, da. Dwi'n mynd fel da. Dwi'n capture... Stadio fel I... Audio. Beta. Gameplay audio. So, os dwi'n cofyn hwn da. Share. Mae'r boi yn ysbectol yma'n gwybod be mae'n siarad am fi credu. So, share source. OBS. Source. Remotely. Dwi'n really gwybod be I googlo'n iawn I fel. Yeah. In this video, I'm going to be showing you how you could go XLR all of your accounts. Grab the NordPass, the YnChwarae audio plugin for OBS Studio, which I've linked down in the description below. It is worth mentioning that this plugin is still in beta testing, but I've been using it for the past few weeks and I've had apps. Once installed, you should have disabled, and this is down the setting. Audio source.
our music, Shouldn't it say Spotify, millennial? means no matter audio. So now you have. Also, if you want, I absolutely recommend you check out. Okay, I'm not going to be on that. I didn't do a test there. Projected. Full projection. Yeah, but my bendant y peth neis though bod Discord voice channels wedi integreiddio yn yr Xbox Series X a'r PS5 nawr. Yeah. Mae'n good. O'r diwedd. Dwi'n tymio at y uffad yn gallu rhannu'r audio. Na, fi ddim yn gwybod. Mae'n... Okay, sorry, yo. Yeah. Ah, na, stop iwsio ffôn. Dwi yn... Dyma link, di link gyda chdi fan man di. Pa un nawr? Pa link dwi eisiau clicio man? Na, ci. Ie. Dwi'n gwybod beth dwi eisiau neud, Go on. dwi'n meddwl. Yeah. So, dwi angan neud hyn. Dwi angan... Dwi'n angan Big brain on. Oh, wow. Big brain moments. Cyffroes Big nawr. brain moments. Cyffroes nawr. Amdani. Output type. Bom, Output type, internal. Seeing. Test. Okay, start virtual cam. Oh, virtual. Join with cam there. OBS virtual cam. Yeah. Oh, so ddim sign your virtual cam. Oh my god, what? No! OBS virtual camera audio. Audio output to virtual cam. Come on. Whoops, my welder on. Sorry. Esports files. Oh no, featured request. Dirgel yr audio a gyfer Racist Retro. Mae'n barhau. Ie, dwi'n misio neud VB cables, mae o'n... No way. Y VB cables yn... awful. Oh na. Mae'n ffordd o gorau nid o, ia. Mae'n ffordd o nid o, mae'n gorau fod. Ti'n meddwl bod na? Jeez. Cos mae virtual cam, ti'n gallu dewis specific scene. So, ti'n streamio a ti a certain scene, a ti di ddeud virtual cam just hannu scene. Specific. Yeah. So, mewn un o'n i'n coci neud fan o fan, oedd, na i just creu nested scene efo audio a gameplay. A hannu hwnna, ie. Ond, Ydy ddim gweithio. na, mae just yn... Set microphone properties. Ie, dwi'n mynd dechrau cachu fo. Mae'n ffordd yn neud o'n gorau fod. Ie, fi'n credu mae'r... Na mi just parhau... Trolio... Ddim trolio, ond just scrollio trwy'r forums a gweld os mae rhywun... Mae'n just matter amser. Fi'n synnu bod y boi... Mae gyda fe Discord, actually, yr OBS video guy. Falle, bydd e'n rhywbeth... Ni'n gallu gofyn... Right, sut beth yw'r ffordd gorau wneud hwnna? Bydd e'n gallu rhoi ni syniadau o beth i wneud. Ond na, mae'n ffain ar gyfer cameras, ond multiple audio source, separated audio sources gyda gwahanol links o gameplay, ar wahân i wneud y syniad o defnyddio'r game capture.
Mae pob yma dweud chdi iwsio B cables. Profiad fi cables that paid. Na. Ond mae'r game capturing gallu gweithio ffain I fi a ti, ond bydde... Yndi. Fi ddim yn gwybod os mae Owain gyda built-in piece, Elgato. Mae'n ffordd, as o'n bywyd lot haws. Heb. Cos mae hwn yn hefyd yn sgyrpro idea fi. O'n i'n syniad, o'n i'n siarad efo Owain oedd fatha I streamio. Fysa neu use o streaming PC fi. Okay. So, fysa chdi sa streaming PC fi yn neud y gwaith 1000 yn y cefndir. Nice. So mae gennych chdi fwy o resources I chwarae gêm chdi a bethau. Fysa chdi offloadio'r gwaith I gyd ar OBS. Sa chdi logio fewn I OBS. So, ti'n rhedeg off computer chdi. Ond mae'n actually'n rhedeg yn y cloud ar machine fi. Okay. Ond mae hwn yn sgwpro chydig bach ar ran sain, Wel, na I danfon neges, y peth yw I trio esbonio digon clir I brobl yma, ond fi'n credu just fel, ni eisiau separated game audio. Mae lot o pobl yn comentio barod yn yr OBS lle, de. I don't know. Mae just... OBS di ffordd yn neud o, dwi'n meddwl, cos mae nhw fel technology splitio audio. Ond share PC, gameplay audio. Gameplay audio only. With friends. It's just with friends. Yeah. With friends. Mae'n un ffordd arall. Go on. Dwi'n gwybod faint o dda fydd hwn. Iawn, oce. So, ydy Steam ar agor gyda chdi? Hwn ydy bod yn ôl Steam ddo, yn edrych yn eisiau fy hyn. Okay. Fi gallu gweld ti nawr chwarae ar Steam, Oce, ffeindio chdi o Steam. Right click yna fi, de? Right. Okay. Right click a bit. Ar yna ti, so by friends. Okay. Na, fi actually angen mynd I community. Na, friends, sorry. Friends, view friends, 3 online. Nah, send message, start voice chat, view profile, find games to play, trading, manage. Oh, no, sorry. Watch game, yeah. Okay, so Team Girl. This broadcaster is offline. Unless ti gorfod roi fel broadcast tab neu rhywbeth. Broadcast on your Steam. Okay, so mae'n mas yn mynd nôl, yeah? Right. Watch game. Click to play, okay, sorry. Dyna fe. Fi gallu clywed nawr. Edrych. Ti gallu clywed bydd ti methu achos ti ddim, ond fi'n credu bydd y gwylio yn gallu gwylio fe. Mae'n dod... Application audio capture... Ydy hwnna fe? Na, I meddwl. Na, mae jyst yn dod trwy'r... Ti'n dewis screens Steam of output hwnna. Okay.
So fel at neud oli. Properties. Okay. Cwad o Ma'n clyfar. Ma'n clyfar. Ie, fi'n offi hwnna. Ond, bydd rhaid I fi separato eich audio ti in lle just PC audio, you know, fel desktop audio. O, ti dal eisiau... Ie. Mae stream fi, de, dwi'n mynd iwsio desktop audio mwy, dwi'n iwsio... Dwi'n neud o gyd trwy'r audio beta na. Good. So dwi ddim yn rhoi desktop o gwbl, Na. a wedyn mae gen i fi folder yn top audio, dwi'n just efo lot o heinia. Right. Chdi cael mwy o control, a... Fi'n mynd I trio'r beta. Mae gen i fi un ar gyfer Discord, mae gen i fi'n gameplay, a mae gen i fi rhywbeth arall. Right. So... Os fi'n cael gwared o hwnna'n, os fi'n adio un arall, application audio arall, sources, sorry, fi ddim yn dangos pawb fi'n neud. So, os fi'n mynd add audio, create, a wedyn clicio Discord, Emrys, Hobo. Ydy, ma fe. O ie. Mae'n gweithio nawr. So nawr mae dy fi separate track. Mae hwnna'n gweithio loads gwell. So hwn yw'r dyfodol, ond dim ond trwy Steam. Dyna'r broblem. Ie. Ni'n dibynol ar e. Gallu... Ti'n neud ta? Dwi'n mynd adael y gem, iawn? Ie. Dwi'n meddwl allu di, fatha... Os dwi'n adio yn Steam game, iawn? A dwi'n mynd I adio Fortnite, iawn? Ie. Oce? Os dwi'n gwybod fod Fortnite yn y thing, oce? Fortnite, da. Oh my god. Mae'n lwg absolutely bod dim ac yn fi, oce? O, dwi'n seriously ddim yn bigo fyny Fortnite. Slay. Ti'n ta. Os fi'n mynd mas falle, a wedyn mynd Na, mewn... fi sy'n... Ti'n chi adio gem sydd ddim yn Steam, fewn I Steam yn gwylod. Wyt. Just so bod o fyny ar y thing, ie. Ond I Fortnite ddim yn un o opsiynau. Okay. So dwi'n gwybod os dyn by choice. Ie. Ti'n me? Browse. Os ai browse, oce? Ie. Ti'n dod i so. Lle ma Epic Games. Epic Fortnite game content. Lle ffwrdd ti? Na I just ail gychwyn Fortnite, da. I gameplay ddim... Di games yma'n bad, cos... Os di hwn yn gweithio, mae yna version Steam o retroact ydy yma. Os e? Oes. Ooh. Gall hwnna bod yn game changer then ynglyn â Rasis Retro. Cos, ynddo, dwi'n lyfio mister fi, ond ar gyfer streamio fel hyn, so fe just yn... lot llai o hassle. Right. Os dwi'n allu wedi feddwl. Bendant. Wel, byddwn ni'n hoffi chwarae NES games gyda Frankenstein thing fi personol, ond bydde cael popeth o chi trwy retro ac a wneud y ffordd yma yn swnio'n delfrydol. Ar gyfer... oce, fanna. Mae'n syniad da dda. Wyt ti'n neud ta? Beta separated. Want stream? Di'n neud o. Bys ydw i ddim yn streamio ta? Oce, hwnna fel de, hwnna fel de. Hwnna fel de. Pen o.
my god, mae 5 exit. Pam mae'n cael... What the hell? Yes, mae'n Fortnite yn rhedeg da. Di Steam. Ok, dim hwn bach yn... Yr unig reswm dwi'n dweud Fortnite ydy, cos da ni eisiau Fortnite a da ddim. A mae'n un o'r notorious games sydd ddim ar Steam. Steam, da. No, okay. Mae'n mynd iwsio hwnna. Ok, iwsio hwnna da. Add select the programs. Ddylio Steam fi dweud dwan. Na, dilys fi. Ok, o hwnna da. Quit da. Yes da. Wedyn i fe yma. Play. Oh, client, hey. Work Ok, around. wyt ti'n loadig yn te? Oh, no, okay. Ah, dwi ddim yn daffu te da. Mm. Dwi'n ddim yn syni fod Epic efo rhywbeth in place i stopio'n unio beth Yeah. ni'n tre'n neud de. Yeah. So mae'n yeah. syni fi de. Okay. Falle edrych ar y retro arc yna, a os mae Owen yn gallu gwneud yr un set-up, bydde cael hwnna gyda audio gallu flicio trwy pa bit, bydd hwnna'n cool. Just mater o, bydd rhaid i chdi, bod bynnag ochos chdi neu fi sy'n neud y stream, bydd rhaid ni cael hynny ar agor, ond allan ni just rhaid o'n cemdir de. Ie. Dwi'n gwybod sy'n mynd hynny'n mynd i effeithio de. Yes, dwi'n connectio fan de. Ie. Mae'n dweud, mae'n chwarae o'n wyli. Na. Slay. Ie. Ond, Ddiddorol, fo. Mae'n hoffi beth ti'n gallu neud y trwy Steam. Dwi'n syni sa ddim ffordd o neud beth ni eisiau neud, ie. Ie, heb fel fel thing fel hwn, ie. Os ym hyd oedd rili, ddod y parti na. Na. Cos, ti'n eisiau capture screen chdi gyr na, gos? Na. Iawn, so, rhywbeth i ni fydd amdan. Ie. O, ben. So, os ni siwfod retrac, mae gen i fi fersiwn arall ar retrac hefyd. Yn lle sy'n syniad i fi. Yr unig beth efo retrac ar hwn ydy'r cause dim gyd yna, ond mae pob angen yna. Ie. Os yna'n sens, lle. Ooh, Scare Ritual Episode 3, Sewers of the Dead out now. Ie, eisiau hwnna yn yr Discord. Ie, o da iawn. Na, bydd hwnna'n good. Fi'n dal angen gorffen yr ail un, ond wedyn bwrw ymlaen gyda'r trydydd. Ie. Let's do it, yeah, session. Ie, o'n i'n meddwl ni'n ffindio ffordd yn neud o gameplay na, ond dyfo. Ie, fi'n gwybod, ond ni'n gwybod, ie, dwi'n ti'n dweud, mae'r cael y Mr. Mas, os ti gyda just faint mor hawdd yw i just cael ei gyd ar yr un peth a ddim gorfod plug o mewn extra. Fi'n deall beth ti'n dweud, ddo. Ond, oedd e'n gret wneud ar o'ch llaw arall, ddo, o'n i'n teimlo lot o pisach yn chwarae'r gêm o'r actual Xbox Series X. Bod gyda fi Xbox Ultimate ar y PC, a fi'n gwybod mae gwell specs a stuff ar PC fi, ond y thing fi'n hoffi actually cael chwarae ar y console a gwybod bod e'n haneri'r gwaith wedyn mae'r PC gorfod wneud er mwyn wneud y stream. But anyway, diolch am dyfal barhau gyda hwnna bod ni ddim di rhywbeth i ni. Rhywbeth yn y Discord yn y cwestiynau mawr y byd. Pethau pwysig, efe? Ie. Mae gyd amdan streamline efo, a wedyn byth wneud beth wneud i dysgu. O, benda. Fi gwrdd yn y tips yn chwarae, y tips sut i stream o thing ni, fanna, just gallu
dechrau'r sgwrs, a wedyn, just fi a ti a Owain bydd iawn. Dwi'n just eisiau bob dim yn di simuleiddio. Ie. Yn lle neud 10 cam, dwi'n neud 2 cam. That's the dream. Dyna fel coder mewn ti o cael y cod mwy o'r llai yn mwy o'r concise, y fe? So... Na, ideal. Right, na ni gadle fan am heddiw. Diolch am wylio. Sesiwn dda, tymor dda o Fortnite. Big win. Big win. O rhaid ni gorffen efo na, just rhaid gofyn yn ni'n colli. So, na, they're good. Cwpl ar y list i wneud. Go on. Gynnu fi screenshots. Nes i cymryd screenshots fel ni'n chwarae. Ie. Dwi'n tweeting allan nhw'n. O'r Victory Royale. Oh, brilliant. Good. Dwi'n sengl ac yn 34. Ond mae dy fi'r Victory Royale. Ond mae gen fi llun a Victory Royale. Come on, ladies! Dyle ti dweud, come on, ladies, pa frenhines sydd eisiau fy nghoron. Am pick up line. Oh yeah, mae'n sôn yn dodge, actually. Yeah. Neu sticio fy fyny eisiau fyna. Champion. Right. Nos da, pawb. Nos da. Diolch. Dyna.